Na on on a mute ta kha. Sia cun ka hin tuzan zong Pathian nih lam a kan hruai i na ngandamnak kan pek i tuzan zong ka hin kan miphun dohthlennak ding le Hakha CDF cun kan Chinpi zalonnak ding caah tlangaunak caan ṭha kan hmuh caah Pathian hmasabik ah a min kan thangṭhat. Cun ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng a kan daw tawntu cun kan miphun dohthlennak dingah hmai a suangtu le tangka thawhtu vialte ramdang khuasa le ramchung ah ralkap kan ralkap vialte hna le kan miphun caah ka hin rian a ṭuanmi vialte hna dohthlennak ding ca i rian a ṭuanmi vialte hna hika hmun ah tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna ti te kha hmasabik ah vun chim tak kan duhmi si. I tuzan hi nan theih bantukin ka hin tlangaunak phun tampi a um. Sihmanhsehlaw kannih kan dohthlennak hi ka hin zei kan ti lai hmai ah nawr thluahmah a haumi dirhmun kan si caah kanmah le kan ti khawhnak hmun cio in ka hin tlang kan au hna i tuzan zong ah ka hin Rungtlang au thawng zong ka hin hmunkhat te ah tlang au ṭhan dingin kan i timtuah i tuzan hi kan nan theih bantukin ka hin special i sawmmi vei ah ka hin Hakhan kan MP Pu Tial Ling le cun Thlantlang in kan MP Pi Ni Sui Lian tuzan hi sawm an si. An kan telpi cang rauh hlan an mui zong an vun i langhter lai. Tuzan ah an kan telpi khawh caah an cung lawmhnak chim cawk lo kan nei i nan theih bantukin tu lio ah kan Chinland Council derhnak a biapi tuk lio caan a si. Cun kan miphun i funtom a biapit tuk lio caan a si. I a liamcia caan zongah ka hin vuilinga Chinland Council kongah kan ralkap hna he tonpumhnak an nei hna i cuticun atu Chinland Council pi zong an khua an khan cuahmah lio si. Hi kongah tuzan ah hlei in biaruahnak kan ngei hna lai i an hmuhton ning Chinland Council a dirhmun cun MP hna an dirhmun hi zawn ah zeitindah Chinland Council pi kan ser khawh lai MP zong zeitindah hi zawn ah kan i teltum lai i zeiti zawn in dah hi kan miphun dohthlennak le kan miphun zalonnak kan Chin state zalonnak ding ca hin kan cawlcangh lai ti tuzan ah biapi tein an kan ruah lai ca hin tuzan ah hlei in annih hi sawmmi an si. I cun culawng si loin ka hin David Thang kan ti hlasa Rungtlang hlasa tiah kan i ti cia chung i amah hi tuzan ah kan telpi khawh i cung a lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka hin hlasak Hakha zongah sau rak um cangmi si. Cu lawng si loin dohthlennak zongah aa rak teltum cangmi si. Atu hi amah pumpak vei ruangah zei kan ti lai hmunkhat ah tu hi hlasak lei tu na vun kan bawm lai i herhhaimi vialte amah nih konglam a vun chim chap ṭhan te lai i tuzan ah hlei in ka hin David Thang Rungtlang au thawng hlasa dingin kan bawm kho ko hna lai tiah kan ti tikah hin a cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha tuzan ah vun chim tak le ka hin Rungtlang au thawng a kan zoh tawntu hna sinah vun in thanh hna zong kan duhmi si. I kan theih bantukin ka hin Rungtlang au thawng hi share nan kan tuah piak zungzal nan cung lawmhnak chim cawk lo kan nei. Minung thong hra leng nih kan phei kha follow nan rak tuah i nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I kan dohthlennak ah hin mi zeihmanh tlawt tlau hlah usih ti kha kan saduhthah bik a si. Ka hin kan chimmi kan relmi hi ka te hi Pathian zong nih thlua kan chuah piak lai. Cun kanmah pumpak business ca si loin kan miphun dohthlennak a si caah atu lio i dohthlennak vialte lakah biapi bikmi mah le mah i ven kan timi kha dohthlennak vialte lakah dihdonghnak a si. Mi zei paoh kan diar dih lai i ahohmanh hnu ah kan tang lai lo, hnu ah kan kiar lai lo ti kha kannih Rungtlang au thawng zong nih kan i hmaithlak bikmi si. Cucaah cun ka hin share kan tuah piak peng u, cun like zong kan tuah piak peng u ti zong kha vun chim ṭhan le vun nolh ṭhan kan duh lengmang mi si. I nan peng le nan tlang te khan nan vun kan share piak lai. Minung pakhat nih pakhat cio nan vun share ahcun minung 100 nih nan zoh si ahcun minung 200 nih an rak hmuh khawh ti kha vei ah zeitik paoh ah i cinken peng u selaw hi kan share nak cio nih kan dohthlennak ah hin khat le khat kan i bawm hna i kan aw an kan i thei ṭi hna hmun khat te kan dohthlennak ah hmai kan kal ṭi hna ti zong kha kan philh piak hlah u ti te zong kha ka hin vun nolh ṭhan kan duh mi si. I vei ah tulio kan dohthlennak nan theih bantukin hmai ah kan kal thluahmah kan paral ṭha hna ruangah le nunnak a pemi kan pasal hna ruangah hmai a kal thluahmah ti cu kan zapi kan theih dih mi nan theih dih mi si. Cun hi kan dohthlennak ah hin vei ah zei kan ti lai kan dohmi ka han Min Aung Hlaing le cozah zong ni nikhat hnu in cangvut bang tu hi tiah zeitindah an ti vei ah khi cawl khan i tim lengmang ve nain duh ning in nihin ni tiang han cawl kho lo ti thawng nan theih. I vawleipi pehtlaihnak zong zeitluk in dah an i harh ti thawng nan theih ko lai. Ram chungah kan ralkap hna nih zeitluk in dah an en hna ti zong nan theih lai i atu zong anmah le anmah hna zong he tiah an sual ni kawl hna thong ni thla hna cu lawng si loin thimnak hna zong zeitindah kan tuah lai ti bantuk tete hna phun tampi. pin khua an khang lai an rel. Cu chung zong ah amah a ṭanpitu Hakha khan pakhat hnih hna an um ve hei ti bantuk tete le mah pawl hna zong kha tu hi heh tiah an cawlcang ve. I cucaah cun kan dohthlennak hi kum hnih chung kum thum chung kar kan hlan ah hin thlen nawnnak tampi a um i i cucaah cun hi thlen nawnnak a chuah khawhnak ding caah hin kan miphun chungah hin ka hin ngaihchiat chawva na rak pe tawntu pumpak cio tu zan zongah upatnak kan i pek hna i nan cung a lawmhnak chim cawk lo kan nei ti vun chim ta ka duh. Khrihfabu na kan pemi nan si ah pumpak tete in fan a kawlmi nan si zongah nan cung a lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong vun chim kan duh ṭhan. Cun kan ralkap hna pasal hna nunnak a pemi vialte hna thawng zong an si. Anmah cung zong a lawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan pasal ṭha hna a kan hrinsor piaktu nu le pa vialte khua le pengtlang vialte nan cung hna zong ah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei te tu zan hin vun nolh ṭhan le vun chim ṭhan kan duhmi si. Nanmah thawng in atu kan dohthlennak i hmai a kal thluahmah ti te zong kha tlawmte karlak te vun tenh tak ka duhmi cu si. Cutu sia cun kan tuzan kan biaruahnak lai kar kan hlang lai i ka hin masabik te kan MP hna hi an thu ko cang i an vai ah an mui an biachim caan le vai an vun i langhter lai i ka hin tuzan ah David sin hin kan vun ngai. David hi vuikhatnak rungtlang au thong ah kan thutpi se ama sin in theihternak tlawmpal te vun kan tuah selaw cun music hi vai ah vai hla her biapi ngai tu kan dohthlennak ah hin mu hlasa kan far le tete ka hin kan unau tete hlasa nan vun um ni hin hla tha tha nan vun phuah nan aw in he tiah dohthlennak nan vun ti tikah kan dohthlennak leipi zong kan dohthlennak hi tampi a kan bawm i cucaah cun hla te vai ah hi hlasak na rak duhnak hrawng hrang le hlasak te hna ṭepkhuai hna na chuah bel hei ti bantuk le zeidang hna na tuah bel mi um maw hei ti bantuk te zong kha theihternak vun kan tuah ta vi te law tu cu David kha chikkhat te kan vun sawm ta lai. Seh lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah hna tu bantukin Rungtlang, Authawng, CDF Hakha sporting team nih in ka sawm ve caah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa tu nih thluachuahnak pe ko hna seh. Se ka kong lam tawi te kha theihternak ka van i tuah ta la le. Kei hi ka chuahkehnak khua hi Tlanglo khua ka si. Thantlang peng Vanzang tlang i a ton i Tlanglo khua ka si. Cun Tlanglo khua in ka ṭhang lian i Hakha ah ka van puitlin deuh khan kan pem. Hakha kan pem i Hakha kan um i tikhan university Hakha hna khan kan kai. Le uknak ṭhalo Min Aung Hlaing nih uknak van lak tikah khan kan tlung ve i camp ah tikhan training kan la. Training kan la i Apasinku apasinku hrawng kha training kan la ve i tikhan hriamnam kan tlai ve. Kan tlai i ti Hakha lei i ka tlun khawh ti lo tikah khan kei kha Vanzang tlang Thantlang peng Vanzang tlang khan CDF ah khan ka lut. CDF ah khan ka lut i tikhan ka tuan i sitcawng hmu sitcawng hmu hna ka tuan le tikhan ka van um i ka van kai i donghnak ah khan Commander 2 tiang kha ka kai ve i tikhan Thantlang ah khan ral kha kum khat chung ka do ve ti te kha ka ṭuan ciami kong kam te kha van theihternak tuah ka van duhmi si. Le cun kei hi hla ka saknak hi cu ka ngakchiat te hin a si i ka pa hi ka chuah ka thla hnih ka si hin ka pa nih hin a ka thih tak i tikhan ka nu nih a kan zohkhen i kan unau rual in tete khan ka ngakchiat te hin hla hi ka sa lengmang ve. Le cun biatak te ka sak hi ka van puitlin deuh hnu kan ti la cu ka van puitlin deuh hnu ka sa i hi ka Delhi ka van phanh hnu lawng hin album album pakhat kai tuah a tlai bel lo timi album gospel album kai tuah kho ve tu hi ka zuar cuahmah lio si. A khuai zong hi ramdang ah atu US le Australia hin ka kuat cang. Cu zong cu nan umnak hmun cio in thazaang nan rak ka pek cio nak lai kan sawm hna. YouTube i ka upload tik zongah nan rak ka ngaih piak nak lai kha ka hin kan sawm colh hna. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ka van peh colh la ma Selo David na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Vai na cawlcanghnak tete ka hin ral vai ah vai CDF hna zong na rak cawlcang bel ti thawng na vun chim tikah khan kan i lawm taktak si tiah vun chim tak ka duh. A hlei in tuzan zongah ka hin hla lei pangin zeitindah ka ṭanpi hna lai ti vai ah kan vun na vun i ti ṭhan tik zongah kan vun i chawnh biak tik hna zongah vai ah tlamtling tein hla lei pang ka tuah khawhmi paoh Rungtlang au thawng ah kan vun bawm hna lai na ti tikah khan a hlei in kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim ta duhmi si. Tuzan ah ka hin pasal ṭha aw ṭha pasal ṭha ralkap zong khat kan herh hna bantukin ka hin khatlei in kan hlasa thiam hna le kan catial thiam hna le kan zeizong vialte hi tuchan dohthlennak ding ahcun kan herh dih i cu chungah na ti khawhmi ten dohthlennak ah ka vun pe lai te na vun timi cung hrim ah khan kan i lawm tuk ti vun chim ta ka duh. Album tiang a hla tiang na vun i chuah khawhmi cung zong ah khan kan i lawm taktak si. Hla timi hi bia thong khat nih hin a tluk lo ti si kaw tu caan zong ah na vun chim khawhmi vei ah hla na vun i chuah khawhmi cung zong ah khan kan i lawm tuk ti te kha khan vun chim tak ka duhmi si. Cu ti sia cun ka hin vai kha kan MP lei sin khan theihternak te kan vun i tuah ta ṭhan lai i vai kha ka hin Hakha MP in Pu Tial Ling kan vun sawm ta lai i theihternak tuah awk ṭhami na um anak a va ṭhat tuk lo hmenh zong ah khan vai ah nangmah ṭha bik na timi chim awk ṭhami te kha vun kan theihter ta te ko law. Na aw na vun i phih. E, oh mah te hlan ah khan vai ah nangmah biachimnak zong kha tawite vun peh ta beh te law theih vai ah khan tu lio ah Hakha zeimawzat in vai ah an khangh-piak Hniarlawn hei ti bantuk Chuncung ti bantuk cun kan mino hna zong an si khawh tawk in an cawlcang. Cun kan Hakha mipi hna zong tulio dohthlennak ah anmah lan tawk tein thlacamnak le zeidang zong an tuah i tua Hakha MP pakhat nangmah anin Hakha mipi hna sin si zong ah biacah na duhmi te si vai te zong kha nangmah nih vun chim chih te ko law te cu vai ah vun in vai ta nangmah caan vun in pe ta ṭhan ning law. Eh ka lawm. Rungtlang au thawng ah hin a voikhatnak kan i ton si lo ti kan theih. Sanain kan hnulei April thla khan Chuncung ṭhutpinak tihnemnak ah khan voikhat cu ka rak tel ve i caan in ka pek cang kha lawm. A zong sia tlang au thawng i ṭuanvo ngeitu pa hna le caan a ka petu nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Cun a bikin Hakha CDF Council Sporting tining law zong hin kan hmuh hna caah nanmah thawng hin kanmah kan khua kan ram i kan te kan fa hna kan nu kan pa hna lungthin tampi a kai i nan cawlcanghnak kan theih tikah hin a lohla ti kan rak lawmhpi hna ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun a rak ngaitu nan um si ahcun a rak ngaitu nu le pa le u le nau tefa hna nan cungah lawmhnak bia chim hmasa ka duh. A zei dang hlan ah atu pau dothlennak ah an nunnak a pemi kut ke tling lo mitling lo pumtling lo ummi hna kan nau le kan ti tikah ngaite cun kan nu kan pa can an si. An cungah upat hmaizahnak kan pek hna timi zong kha lawmhchih ka duhmi a si. Keimah ka min cu Tial Ling ka si le kum thong ni kum 20 thimnak ah khan Hakha peng in Pyithu Hluttaw in mipi nih riantuan ding ah an ka khinh caah hi dirhmun hi ka phanh khawhnak a si. Pakhat ka lung a ṭha tawn lomi cu mipi caah zeidah kan khua kan ram caah kan tuah khawh lai tiin kan i timh lio ah a bantukin dirhmun zeihmanh tuah kho lomi dirhmun kan phanh tikah hin hihi ka ruah tawn ah hin chel ahcun ka lung ṭha lo. Mipi hmai zong ka khap lo bantuk ka um, ka lung zong hi hno tawn. A zei khom a siah atu ah kanmah aiawh in ramleng ummi hna nih nan kan dirkamh Laimi nan kir nan dirkamh caah hin rian tampi nan tuan caah hin kaa lawm tuk timi kha nawl ṭhan ka duh. Pakhatnak pi kha bia vun pe ko ti sa tawi tein chim ka duhmi cu atu dothlennak ah hin kan dothlennak ka ti tikah pawcawmnak tiang ah tel keimah te hna kanmah te hna tiang in paw a kan cawmtu hi ramleng mi nan si. Nanmah le nanmah pehtlaihnak cio in kan nung kan phu cio. Atu lio ah rianṭuan khawh kan si cio ko. Cucaah cun nanmah ramleng ummi unau hna, miphun hawi hna hi Laimi kan nunnak ah thingkung pakhat in kan tahchunh si ahcun a hrampi nan si. Kawl holh a hlan ta rih usulaw zitoh mit nan si. Thingkung pakhat a nunnak dingah a par par khawhnak dingah a par zong ka vate nih na fut i theitlai chuahnak dingah an nun hau. Cu a nunnak ding cu ti hau. Cu ti cu a dawptu cu thingkung i a hram a bunhmi a zito mit timi kha rak si. Cucaah atu ah hin ka ti tawnmi cu ramleng ummi hi atu lio caan bak ah hin voi dang zong nan si lo kan ti lo. Atu lan caan kherkher ah hin zito mit nan si a bik in nan si nan si caan ding a si timi hi chimphuan ka duhmi a si. Cun atu ah hin hihi zong hi kan nan herh bik caan hna nan na hman khawh bik caan si. Hihi caan i nan na hman lo a si ahcun hmailei ah mi tampi nih an chim i e mah lio caan ah khan timi te kha a si te lai. Minung pakhat a thih hnu ah mipi nih chim tawnmi cu khiapa nun lio ah khan phaisa zeidah a rak ngeih timi a si hleng lo. Zeitluk in a rak ṭhawn le zeitluk in a degree hmuh le a rian a san timi nak khin mipi caah zeikhan dah a rak pek timi khi kan thih hnu ah kan tuanbia a lang a si. Cucu minung i kan man kan value kan dah a si tian ka hmuh bak. Cucaah atu lio ah hin man a ngeimi dirhmun ah dir cio hna usih. A biakin a bikin tuzan ah ramdang mi sinah ramleng mi unau hna sinah ṭuanvo a latu nanmah pawl cung zongah chim ka duhmi cu atu lio hi kan man nan man a sun lio te si hi philh hlah usih timi tawi tein fianter ka duh. Kan paw ning kan cawm, kan hma ning kan meh, kan hma ning kan thlop, kan kutke kan lo thlawhnak kan tahmui ha kan hreitlung ning kan putpiak. Cun dothlennak ca herhmi thilri vialte nan kan zohpiak. Cu cu caan cu kan phanh caah hi caan ah hin vuivai lo tein thazaang kan chuahpiak ko u. Nan thazaang dih kan theih, nan lungre theih, ruahnak ning kan pek kan theih. Eh, sorry. Ka vai hi ka kon ah Tha ko, tha ko. Oi lo te aw, mathen upa lo nga. Ah, cun atu lio caan ah hin ah okay sorry ah cucaah cun atu lio caah hin kan miphun caah ro tha pek a zuam u. Cucu ro tha pek ding ah cun nan tha ui hlah seh. Nan tha ba cang ti kan theih. Nan lungre zong a thei i ruahnak phunphun nan pek pinah nan chawva zong zei khan dah nan pek ti zong hi fiang tein fiang te ti tikah a zatawk kan theih ve. Ramdang rianṭuan a har chunzan in suimilam pakhat man dih lo rian nan cu bu ah nan tet. Computer cu. Cucaah cun kan no ko nan thei maw? Kan theih kan theih pa kan theih ko. Eh sorry si. A tlawmpal computer hin zan zan in a cawng. Cucaah cun hi hi za le sawma za le sawma leng nen kan zoh ko he. Za le sawm ruk oh. Eh kan lawm kan lawm. Cucaah cun hi ro tha hi rak kan ro. Ui hrim hrim hlah u. Ramleng lei i nan ui i hnu nan chit ahcun hnu nan thawn ahcun kan tlolh lai. Kan tlolh khomi dirhmun kan si. Kan zi to mit Kawl holh ka hmanmi phun dang ruat hlah law Lai holh in ka fian deuh lo caah kan hrampi nan si. A theitlai cu kan fale an si lai. A theitlai cu ramcung ummi an si te lai. Cu a theitlai a lo tu cu kan miphun pi si te lai timi te a tawinak in chim ka duhmi si. Cucu vial cu forhfialnak siseh law zari ko rua ka ti. A dangdang zong kha halmi te ka um lai caah. Siseh law kan i lawm tuk pa e e kan i lawm tuk. Cuti sia cun ka hin a vai ah pahnihnak ah ka hin kan nu simi siamah ka hin ni sui lian kan vun sawm lai. Ani hi Thlantlang in vai ah election ah kum thong hnih la kum 20 la khan MP a tlingmi si kan nu pakhat kan bochanmi si i a hlei in vai ah Hakha le Thlantlang kan dirhmun zong ah hin kan nu le hi bantuk i MP te hna an tlin khawh hi zei kan talai miphun pakhat tling ah hin a biapi ngaimi dirhmun a si. Hakha le Thlantlang chungin kan nu pakhat MP a vun tlin khawh ve ti khan a hlei in kan i lawm ti te zong vun chim tak ka duh i vai ah na mui vun i langhter awk ṭha lai maw siamah? Eh siseh law nangmah sinin khan vai ah tlawmte biahalnak bantuk biahram domh bantuk te kha vun thawk colh ko ning law ka hin Thlantlang in kan MP pakhat na si i Cun Laimi zong ah bochanmi kan nu pakhat na si. Kan theih bantukin Thlantlang cu kan dohthlennak khualipi vialte lakah hin vei ah zei kan ti lai kan mipi vialte a zammi a vei an si. Cun harnak tam ngaingai a tuarmi miu pakhat a si Kawlram chungah. I kan mipi vialte hna zong khuakip ah ka hin ram kip ah an zam hna i harnak tampi an tuar. I Thantlang dirhmun cu Muthla khua tiah vei ah kei hna nih cun ke tilang hna ti ti ka hei zoh le a ruak i a ruak vei i ka hei hmuh tikah khan cucu bantuk cu si. Nangmah MP pakhat dirhmun in Thantlang mipi hna sin a siah Hakha kan Chin mipi hna dohthlennak i tuahmi hna sin siah nangmah na siaherhmi vei chim pah in ka hin biatawi chimnak nangmah caan vun in pe ta ning law vei tu cu nangmah nih ṭhan na rem na ti ning in caan vun hmang ta ve law tiah ka vun din sawm ta. A si cun thaizing caan ah hi bantuk caan ṭha kan hmuhmi hi a sunglawi tuk. A bik in Rungtlang Authawng nan cungah ka lawm tuk. Hi bantukin caan nan vun ser, program nan ser, nan caan nan rianṭuanmi vialte nan kal tak i hi bantukin nan vun kan sawm tikah hin lawmhnak tam tuk ka nei timi kha vun chim ka duh. Kha pinah ramchung zong in siseh, ramleng zong in siseh, a kan zohtu, tha a kan petu vialte nan cung zong ah ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cule pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu Hakha CDF Council cungah lawmnak tam tuk ka nei. A bikin Hakha hi kan Chin khua lipi nan si, khualipi nan si. Chinmi kan cawlcanghnak vialte siseh, Chinmi kan ṭhut kan dirnak kong vialte a kan aiawhtu Hakha nan si tikah Hakha hrimhrim nih hi bantukin kei zong Thantlang ka sinate nan ka sawm tikah hin ka lawm tuk timi kha lawmnak bia kha tlawmpal in vun chim ka duh. Cule ka konglam cu tunai kha a tlawmpal a vun chim cang ko i kei cu ka min cu Ni Sui Lian si i kum 2015 ah khan Thantlang peng in Thantlang peng mipi vialte me peknak thawk in Thantlang peng Pitu Hluttaw in kum nga ka ṭuan. Kum 2020 thimnak ah hin Thantlang peng ah khin no hnih constituency ti si Thantlang peng number pahnihnak in Pine Hluttaw in a vui hnihnak ka tlin a si i hi zong hi mipi me an ka peknak thawng in hi dirhmun hi ka phanmi si si caah an cung zong ah ka lawm tuk timi zong kha a pahnihnak ah vun chim chih ka duh. Cule kan ram cu tawinak in vun chim ko ning law ti kan ram cu kum 1962 in kum 2023 tiang ralkap nih 61 ti 61 chung an kan uk tikah hin kan sifah ning a kan an kan ṭemṭawn ning kan thinlung vialte a bat ning hunchonak lei ah kan huncho lo zia kan sifah zia fimthiamnak le hngaltheihnak lei zongah kan chambau ning vialte cu hopaoh nih kan theih dih. Kha chung khan kum 2025 thimnak ah Kawlram mipi vialte an fim tuk ruangah ralkap uknak hi thimnak in an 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 nawlngeihnak hi kan zorter hau timi lungput in NLDP me an vun pek tikah kum nga chung cu mipi thimmi cozah kan ti lai cu tam deuh nawl a vun nei tikah khakha mipi nih tampi kan vun tep manh ka ti lai cu kum thong hi kum 20 thimnak ṭhiamṭhiam zong ah khan Kawlram mipi nih zei si zong ah NLD ah kan i fun dih lai i me kan pek dih tikah kan pek dih tik lawnglawng ah ralkap uknak hi a zor deuh lai i kan ṭhangcho deuh lai timi lungput in Kawlram mipi vialte nih thimnak an me an vun pek tikah mipi nih thimmi cozah ser ding i vun i timlam cuahmah lio kum 2021 February ni khat ah Kawlram ralkap nih mipi nih thimmi nih Kawlram uknak nawl an ngeih lai ding kha an duh lo tuk caah anmah nih Kawlram kha Kawlram a hmun chung uk peng usih kanmah ralkap duh ning in tawlrel peng usih ti kha an duh caah meithal in an kan dirhnawh i hriamnam in kan kan dirhnawh i rampi nawlngeihnak vialte khan kan lakpiak tikah mipi vialte kan vaivuan dih. Tunai MP U Ṭial Ling chim bantukin mipi nih kan caah rianṭuan u timi me nan kan pekmi kanmah mipi vialte zong kan mipi caah zeihmanh ṭuan khawhnak neih loin nihin tiang kan vaih tikah kan ngaih a chia hihi kan ruah tikah cu bantuk dirhmun kan phanh tikah kan fa kan nau hna nih an celh lo. Cucaah cun hi uknak ṭhalo, hi ralkap uknak ṭhalo hi hriamnam kan i put in kan ṭhawn lawnglawng ah a si kho cang timi lungput an vun neih cio tikah kannih Chinmi kan fale vialte zong pengkip le tlangkip in hriamnam an i put i nihin ah dothlennak an tuah. Minung nih kan duh bikmi zalonnak, i tlukruannak, kanmah tein kan kong i ceihkhannak vialte democracy zauk phung kan ram ah kan kan chuahter cang lai. Kan do herh kan ram uknak phung vialte kan thlen a hau an ti. Hriamnam an i put tikah nihin ah kum thum chung kan kal cang. Kum thum chung Federal Democracy zauk phung kan ram ah kan ser lai ti dothlennak caah nunnak a petu, thisen a petu, pum tlamtlin lo tiangin aa pemi kan fale vialte hi ka hmun hi upatnak kan pek hna. Hi vialte nan i peknak le nan thisen man le nan nunnak man vialte hi a lak in a si hrimhrim lai lo. Nan nipi kan luatnak a si te lai timi te hi kan zum peng, kan ruat chih, kan i ruat chih peng timi te kha vun chim ka duh. Ka chungah khan a hlei in Hakha CDF te kha tlawmpal vun pe ka duh. Hakha cu tunai ka chim bantukin Chin miphun vialte nih kan in zohthlami hna nan si. Hakha kha chung i a ṭhu dirmi kan mipi vialte nan si ah ramleng ah a chuakmi vialte nan si ah Chin kong tiah khan cun Hakha zo a si. Hakha i nan cawlcangh ning le nan biachim ning le nan i pek ning le nan thawhbur vialte kha Chinmi nih kan in zoh ko hna. Hakha zeidah an lawh? Hakha nan ṭhawn ah kan ṭhawng deuh lai. Hakha nan der ah kan der deuh lai. Hakha nan fim ah kan fim deuh lai. Kha dirhmun kha si. Cucaah cun Hakha cu kan khualipi a si tikah Hakha i a chuakmi, aa semmi, ramleng a phanmi nan si ah, ramchung a ṭhu dirmi nan si ah, kan Hakha khualipi hi kan ralpa kut ah a um thai lo nak hnga ding kan ven a hau. Hakha kha chung hrimhrim hin federal democracy zauk phung hi a hmasa bik kan ser khawh lai, kan nunpi lai timi hi Hakha kokek a simi, Hakha hrinsor a simi vialte nih kha lungput te kha nan neih ding ah khan ka duh ngai te kha te zong kha hun chim chih ka duh. Thantlang le Hakha cu nunphung aa khatmi kan si, holh aa khatmi kan si, ca aa khatmi kan si. Tunai ah a vun chim cang bantukin Thantlang cu vutcam ah aa cang dih cang i atu ahcun kan ngaihchia ti zongah zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw hi vialte hi kan ram federal democracy hmuhnak ding caah Thantlang nih kan i pekmi a si tiin kan ruah i Thantlang mipi zong kan ngaihchia lo. Hi kan i pekchanhmi le hi kan tuarmi hi ni ni khat ah zalonnak federal democracy kan hmuhnak ding caah a si te lai timi ruahchannak kha kan nei peng i ngaihchiatnak ah kan hmang ti lo. Cucaah cun hika hmun in Thantlang peng i ummi vialte mipi le ramleng chung a ummi ramchung chung ummi vialte zong Thantlang khua cu a rawk cang ralkap nih mei musu cam ah kan tuah piak tiin kan ngaihchia hrimhrim hlah seh. Hi kan i peknak hi hi ni ni khat ah kan ram dothlennak ca le federal democracy kan hmuh i zauk phung zalonnak kan hmuh ni ah kan i pekchanmi a si timi lungput te kha kan nei ding zong ah khan vun chim chi ka duh. Ralkap uknak kong tlawmpal ka vun chim rih si cun 62 kum 23 61 chung an kan ukmi ah hin kan thinlung a ba, kan si a fak, fimnak, thiamnak, hngalhnak zeihmanh kan ngei ti lo. Kha bantuk kha kan fale mino vialte nih an hmuh tikah an celh ti lo i nihin ah tunai ka chim bantukin hriamnam an i lak i kha ral kha kan doh i mipi nih duhmi, mipi nih thimmi nih kan ram kan miphun hruai khawhnak ding ca le federal democracy hmuh khawhnak ding ca he tiin an ṭannak cungah CDF pengkip tlangkip in kan fale CDF vialte upat kan in pek hna timi zong kha hika hmun hin vun chim rih ka duh. CDF kan fale vialte nihin ah an nunnak an pekmi, an thisen a luangmi vialte vun ruah lengmang ah hin ruah khawh hi a si lo. Kei cu hi hi ka ruah hin cun ihkhun cungah hin ka mitthli hi a tla i kan fale ca hin ka ti khawhmi cu thlacam te lawng hi a si timi te zong kha vun chim ka duh. Mah ca cun va ralkap nih hin hriamnam in ral kan kan i lak ve hriamnam kan i lak ve i kan doh hna lawnglawng ah hi uknak ṭhat lo hi kan tei khawh lai timi hi kan fale vialte nih nan zum bantukin a tang laimi caan chung zong ah hin kalpi thluahmah ko usih. Hnulei kir awk kan ṭha ti lo. Mipi vialte zong hnulei kir awk kan ṭha ti lo. Kan zapi tein kanmah le kan ti khawh cio in ṭang ko usih. Mifim thiammi hna nih an chimmi cu hi bantuk ram chung i buaibainak P20 kan ti lai cu ram chung i buaibainak nihin ah kan nih cu mipi le ralkap kan i do si ko hi bantuk ram chung buaibainak ah hin ti ku a tlawm bik kum nga le kum hra a rau an ti. Cu a raumi chungah hin NUG Winci U Thin Lin nih a chimmi te hi ka thazaang um tuk. Kan nih Kawlram cu kan van ṭha tuk ee ti nihin ah ramchung donak ralkap mipi nih kan domi hna hin caan sau kan rau lai lo ee ti. Zei ruangah ti cun hi ralkap uknak a rak dotu hna Tayinta timi ramchung i ummi hriamtlai pawl nih Tayinta hriamtlai pawl nih caan saupi tiang hi ralkap uknak hi an rak doh cang tikah khakha kan nei ciami thazaang a tam tuk a um ee ti. Cucaah cun kha miphun Tayinta hriamtlai pawl hna nih zauk phung hmuhnak ding caah democracy hmuhnak ding caah an rak dohmi cungah khan nihin ah Kawlram mipi vialte kan vun ṭangṭi ve lai i kan vun doh ve tikah cun caan sau kan rau hrimhrim lai lo. Mah ca cun teinak kan hmuh hrimhrim lai ti hi meeting kan tuah hin vui hni tiang a chimmi ka thei i cu a chimmi te cu ka thazaang a um tuk. Cucaah cun nihin ah kan dothlennak hi minung tampi nih cun kum kum thum kan rau cang an ti a lungdongmi tampi zong kan um kho. Kan lungdong hrimhrim hlah seh timi kha vun chim ka duh. Mah ca cun lungdong lo tein tei a rialmi kha a donghnak ah cun teitu an si i nihin ah kan dothlennak hi lungdong lo tein tei duhnak thinlung taktak hi kan zapi tein nei dih usih timi te kha vun chim ka duh. A dik lomi vawlei cungah hin hi bantukin a rammi hi ningcang lo i a ukmi hruaitu tampi an um ko tuanbia ah. Sihmanhsehlaw ka hruaitu hna kha vun ruat hmanh u, caan sau zeitik hmanh an ngu bal lo. An donghnak zong zeitik hmanh ah a daw bal lo. Cucaah cun nihin ah kan ram ah misual nih hi bantukin an kan tuahtonak vialte, Kawlram mipi vialte kan i bawm i zakhat chungah 80 kan i bawm i kan domi ral hi kan tei lai lo timi lungput hi kan nei hrimhrim lai lo. Kan tei hrimhrim lai timi lungput khan nei usih law ramleng a ummi kan unau vialte zong Suingun chawva i nan rak ṭanmi kha nan thachia ram le ṭang rak ṭang chinchin ko u timi zong kha vun chim ka duh. Ramchung a ummi vialte zong nih kan ti khawhmi te kan ti khawhmi te ka ti tikah thawngpang pakhat te kan theimi chim awk a ṭhami te zong kan i chimmi le chim lo awk te kan hmurka kan i summi zong chim awk ṭhami te pakhat le pakhat kan i pek kan i chimmi tete zong kha dothlennak ah kan i tel a si ve. Cucaah cun ramchung he ramleng he hi kan dothlennak hi ka zapi tein tein lungdong lo tein ṭanṭi kha a herh tuk. A hmai ah suangmi kan fale CDF kan fale pawl vialte zong nan lungdong hrimhrim hlah seh. Kum hnih le cheu chung nan kan kalpi thluahmah. Nanmah nih hmaisuang in nan kal kal kalpi thluahmah mi cungah nihin ni tiang ah hin Chin, Chin ram zong hi khatalei tam deuh hi cu CDF nih tam deuh cu nan vun tawlrel cang. Uknak zong si ah zeipaoh nan vun tawlrel cang timi kha kan vun hmuh tikah kan i lawm tuk. Khuapi chung le lam cu vuivui khat ah a si khawh lo zongah a rau hlan ah kan fale thawng in teinak kan hmuh hrimhrim lai timi hi kei cu ka thinlung ah an um tukmi a si. Cucaah cun nihin ah caan tawite chungah forh kan duhmi hna cu a pakhatnak ah CDF Hakha thazaang chuah rih ko u kan fale vialte nan lungdong hrimhrim la seh nan thabatnak le nan zaangdihnak vialte mipi luatnak caah a si te lai ding kha nan thinlung a chia ko u law te rial rih ko u timi kha CDF kan fale kha vun forh ka duh. A hnu lei kap in dirkamtu ramleng a phanmi suingun chawva a petu vialte zong suingun chawva lo in minung nih dothlennak tuah khawh a si lo. Nanmah thawng in nihin ni tiang hi kan fale zong an dir khawhmi si timi te zong kha vun chim chih ka duh. Ramchung ummi vialte zong nih hi kan ral hi kan tei hrimhrim lai timi thinlung put hi kan zapi tein nei dih usih law kanmah le kan ti khawh tawk khan umzia thiam usih, chimzia le relzia zong thiam usih law thla zong cam usih law timi te kha vun chim buin ti ka bia ka donghter. Ka lawm tuk. Siseh, nan cungah tampi kan i lawm i kan pei vun bek piak tuah hna usih. An pahnih in kan i lawm tuk e. Siseh law nan cungah tampi lawmhnak kan nei. Ka hin Hakha in kan MP le Thantlang in kan MP nan pahnih cungah ka hin vai ah nan bia ṭha ṭha nan kan chimh i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei te vun chim tak kan duhmi si. I a hlei in ka hin tulio kan dohthlennak hi kan zapi kan theihmi si. Chinland Council pi ah kar kan hlan cuahmah lio a si. I hmunkhat te ah kan rampi zeitindah kan fun lai i hmunkhat te ah kan ral ṭhawng deuh zeitindah kan doh khawh lai i kan nunphung le kan holh le kan ca le kan konglam zong kanmah te zeitindah kan i ceih khawh lai tiah atu hi hmunkhat tiah duhsah tein funnak an vun tuah cuahmah lio a si. Hi lio caan zong ah hin a biapi tukmi dirhmun ah atu kan MP an dir i anmah nih hmai zong an kan suanpi i atu i Chinland Council zong ah hin biatak tein an kan cawlpi i an cung zong ah lawmhnak chim cawk lo kan nei i a hlei in nanmah pahnih cung hrim ah hin kan i lawm tuk ti te zong kha tuzan ah vun nolh tak ṭhan ka duhmi si. I tuzan ah kan zohtu vialte le online hrawng i kan zoh a hlan i chim le rel mi tampi a rak um ṭheo tawn. Kan MP khuazei dah maw an um hnga ti man tuk tete kha rak chim rel a um. Sihmanhsehlaw a caan a phanh ve cang ca tu hi ṭha tein an hung chuak i duhsah tein kan Chin rampi sersiamnak ding ca hin an vun i tim ko. He tiah meeting zong uiling ah an tuah ti cang i kan mino hna he CNF kan pal hna he kan ram zeitindah kan ser lai ti hi vai ah din lo tein an ceih he ca an rel i phung zei phung in dah kan ser lai, zeiti kan tuah hin dah kan i ṭhithruai bik a ṭhat lai tiah cuti te cun atu hi kar an hlang cuahmah ti te zong kha ka han tu zan ah kan mipi hna sin zong ah vun chim le vun that bantuk kan duhmi si. Cucaah cun Rungtlang au thawng zong nih tu zan ah hlei tein kan Chin ram sersiam a zat cang ca tiah kan vun sawmmi hna si. Cun a ra laimi caan zong ah kan vun sawm pah ṭhan te hna lai i ka dangdang myone dang i kan MP pawl zong kha kan vun sawm pah te hna lai ti te zong kha tuzan zong ah hin vun chim tak ṭhan ka duhmi si. Cuti si ahcun ka hin vei ah hlasaknak lei ah kar kan vun hlang lai i David Thang kha hlasa ding kan vun sawm lai i cu dih cun biahalnak lei ah khan kan caan kan vun pe ṭhan te lai i tu cu David Thang nangmah sinah caan kan vun pek. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Atu ka sak dingmi hla hi Phun Lian Cung nih a ka phuahpiakmi A Rawkmi Kan Ram Caah timi kan ram hla hladawh te si lai. Ka semnak maw lai khuazung dawte aw i hngil tintling cung he rem lo in ni le thla kum caan na re lai khua zung maw Kawl ral lian nih du in an ram fa hi Zo ngam lo in a rawkmi kan ram aw na chung chuak ni kan in zaamtak lai lo. Kan in zungzal kan in daw kan in kil ko. Kan arfi hna ṭil hnawh chan ram aw. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Maw kan ram te ralvang ah kan tuar le kan hram fa hi nun ni cel lo e. Kan thisen luangmi hna hi kan ram vialte luatnak dar khi umnak cang hram ko seh. So ngam lo in a rawkmi. chuakmi kan ing zaamtak lai lo. Kan innsungsang kan inn-taw kan inn kil ko. Kan arfi hna ṭilhnawh chan ram aw. I uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. A muimi kan ram dawtu vialte hna Pathian sinah thlaza cam buin mitthli he ram rian ṭuan in an nun an pe an ca thlacam in dirpi hna usih. Sau ngam lo in a rawkmi kan ram aw, na chung chuak ni kan in zaamtak lai lo. Kan innsungsang kan inn-taw kan inn kil ko. Kan arfi hna ṭilhawh chan ram aw. I uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Zu khin vakrang sin ah e lungfak in himnak ruah ah arbang kan vai e. Maw zingnu aw kan bawm law rual hawi mi he lungduh bia he lenṭi kan ngai tuk cang. Sau ngam lo in a rawkmi kan ram aw, ka chung chuak i kan in zaamtak lai lo. Kan innsungsang kan inn-taw kan inn kil ko. Kan arfi hna ṭilhnawh chan ram aw. I uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang in kan in dawt zungzal lai. Kan thi tiang in kan in dawt zungzal lai. Kai lawm. Seh kan i lawm taktak si David mah tluk na aw ṭhat cu ti awk ṭha lo na aw kha vai i hnial lian in a vun chimmi kha cozah aw bak si ko ti na aw ṭha tuk ti kha chim ta ka duh ka hen rungtlang au thong ah hlasak in ka si khawh tawk kan bawm hna lai ti kha a kan chimh cang i ka han rungtlang au thong ah nan rak ngeih khawh lengmang cang lai ti te zong kha ka han vun chim ṭhan kan duhmi si a cungah tampi kan i lawm. Cuti si ahcun ka hin vei ah update kan vun kal ta lai i siangsin lei khan zeitel update na ngeihmi um lai maw? Nangmah nih caan kha vun hmang ta ve law. Cun ka hin tuzan ah kha ka hin a kan zohtu vialte kha share vun kan tuah piak u law nanmah le vei cio sin ah khan nan pengtlang maw nan personal phei cio sin ah khan nangmah zong nih na ngaih ve i ve bantukin nan hawikom hna zong nih khan rak ngai kho ve hna selaw nangmah aan thei hngaltu le aan dawtu hna zong nih khan rak ngai kho ve hna selaw share kha vun kan tuah piak u ti te kha vun chim tak ka duh mi si. Tu cu ka hin Rungtlang vai ah vai ah North America kan chairman sin le ka hin Rungtlang zong ah vai ah ka hin kan telpi pengmi kan chairman Pu Siang Sing kha caan kan vun pe ta lai i update ding siseh herhmi sama nih caan vun hman tak ve lai. Siseh Pu Thawng ka lawm. I kan u le pahnih cungah khan se lawmnak ka vun chim te lo hlasa cung lo khan te kan lawm tuk. Ka rian te update te ka vun tuah colh ko lai timi te ka vun chim ka duh. I atu bantukin rutlang kan au tikah information sharing cun tu bantukin pakhat le pakhat thazaang i peknak si pinah khan tu lio dothlennak ah tunai kan u Sui kan siama kan MP Sui nih chim bantuk khan dollar lo kan i si kho lo ti chawva lo i si kho lo caah khan tuzan zong tampi update hi voi khat ka rak tuah lai a ruang cu mi kan tlin lio ti si tu tiang lut mi vialte ka vun tuah dih colh ko lai i tuzan hin phaisa tampi nan rak thawh thawh ṭhan ca khan kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. I pakhatnak ah hika kan umnak khua Washington DC ah hin kan nu le pawl he kanmah Laimi nu lawng tein si ahcun Kawlram i rami nu lawng tein si a fan in kawl ti tawn hna man cu kan hnulei zong ah khan voi khat voi hnih rak kan pek cang Laimi kan nu le pawl nih atu hi Washington DC area timi ummi Women for Myanmar timi group nih khan CDF Hakha cu Laitlang khuapi pei cu a si ve cu tiah hika group ah hin Kawlmi hna zong na tel ve te i dollar 1500 kha tuzan le kan thlu timi kha vun than ta ka duh kut vun beng tau seh kan nu le pawl an si mu nu le nu bu ne kan tel cu te Women for Myanmar timi nih 1500 kan hlut cun ka vun pe ko lai tunai ti ah khan Australia lei in keimah he siangkai ti te kan si kan ngakchia lio tiah Bawi Lian Mang nan theih lai cu te amah nih khan a umnak khua i hoi le kom pawl he khan vun khawm me dollar 50 ciu tein an vun thaw i ma cu dollar in a zapi total kha 2760 bak rak chuak i an zapi ca group ca kan vun beng ta hna lai i an min te kha ka vun chim ta ko lai a ruang cu Australia lei hi special deuh in tuzan ah voi khannak phaisa tampi in an vun kan telpi ca khan ka vun chim lai hi kawl aran ca khan arang non te ka vun chim ko lai a pakhatnak ah Cin khua in Chan Cin Lian Pahnihnak ah Van Biak Lian, a pathumnak ah That Mang, a palinak ah Khrih Thawng, panganak Cung Thang, a paruknak Tha Thawng ti an si. Cun Hmaikhah khua in maw atu hi kan chim ṭheo bantukin kan chim lengmang bantukin CDF Hakha hi Hakha peng hna nih le Hakha mi vialte telmi sinak kha tuzaan he vun lang ngaingai. Hmaikhah khua in Mangkam, Sangnawl, Thlamang, Nici, Thawngbil, Pi Ngun Pi Ngun Ngul Tin, Tin Thleng, Ni Er, Sui Men, Samuel, Sui Oi, Lal Ceu, Hrang Bik, Lian Bil, Dar Tlem, Hniang Cer, mah kha hmai khan in si lai. Cun hi kan Van Ha khua in a rak i telmi hna Thawng Hmun Thang, Tial Tang, Tial Hmung, Van Bawi Cung, Zung Len Thang, Ca Hnem, Tial Men Zing, Tial Lian Par hna an si. Cun hika hin Hakha Farrawn in Farrawn in minung pali an si. Chan Hup, Van Biak Kham, Pa Mint, Dawt Zi, cun Chuncung khua in Bual Cung, Ngun Uk Lian, Kap Mawng, Chan Nawl, Cung Lin, Ṭuan Bik, atu hi dawng si lai Hakha khuachung mi hna in te minung 16 an si i tuzan ah rak telmi hna Dawt Ceu, Mang Za Hnin, Bawi Lian Mang, Hran Cung, Kim Mang, Henry Thang Lian Cung, Duh Cung, Van Bawi Kung, Tian Lian Thang, Hrang Awi, Me Me Khai, Sang Cia, Hre Ling Lian, Ni Kung Kham, Van Ṭha Par, Ngun Bik hna an si timi te kha van chim ka duh i tu bantukin Rungtlang Au Thawng ah Australia team an khua kha Adelaide ti si lai te pronunciation ka palh kho men Adelaide ti si maka khua ummi hna an si nan cua kan lawm tuk timi te kha tuzan ah kan zohmi zong nan um kho nan um lo nan um lo sual zong ah khuadei lei nan mah nan rak zoh tikah khan lawmhnak kan rak chim hika Rungtlang ai on ti kan chim ai on kan lawm tuk timi te kha vun chim kan duh tu lio dothlennak kan zapi kan i tel lawng ah kan tei ding si pakhat pahnih khut hnih ram khat te nih tei ding si lo kan ral he ngan tuk ca khan vawlei cung khuazakip ummi hna bawm rih ko si timi te kha tawi te ka vun tuah khawh tak siseh Pu Thawng ka lawm. Kan kut vun beng ta tuah hna usih. Real Mar kan i lawm tuk Australia khuasa vialte. Hakha CDF nan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Hakha CDF kan i tharchuah lai. Kan si khawh tawk in Hakha CDF vai ah kan dirpi lai nan timi cungah kan i lawm tuk hringhran ti te vun chim tak le vun nolh tak ṭhan ka duhmi si. I cu ti sia cun ka hin karlak tete atu zan hi update um pa do si vun ngai vai ah vun kan vai ah lungsau tein vun zoh cio law i update kha kan rak tuah lengmang lai i hi biahalnak lei ah kar kan vun hlang lai i vai kha Ka hin Hakha MP in vai ah pa kha ka vun hal ta lai i vai kha naite i Chinland Council nan tuahmi kong he pehtlai khan uili nga tiang hrawng kha tonnak nan ngei cang si kaw atu lio nan dirhmun nan phanhmi dirhmun kha zei bantuk zei tiang dirhmun dah si ti te kha na vun kan chim ta kho hnga maw pakhatnak a pahnihnak ah hihi Chinland Council ser nan i timh nan i timh biknak a ruang hihi nih hin zei bantuk khi dah vai ah kan dohthlennak ah hmaidol deuh a hau cun atu lio ah cun vai khi dohthlennak zong kha kan tei pah thluahmah ko cang tikah kanmah tein uknak le cozah sernak te hna zong hi kan hau ko cang tiah zei ruang te ah khin dah atu Chinland Council sernak te zong kha vun kan fianh chih te law cucu pahnih te cu keimah ka vun hal duhmi si lai i i cucun vai kha ka hin Thantlang kan MP siama zong kha ka vun hal than ve te lai tu cu nangmah kha caan vun in pe ta ning law. Ka lawm chairman caan na ka pek caah le biahalmi question he pehtlai in keimah ka hmuh khawh tawk ka rak chim lai. Chinland Council zeicahdah dirh aa tim ti a si ahcun Laimi a pakhatnak bik ah Laimi a funtom khawhnak ding ah hin lam ṭha bik a si lai tiah hmuh a si in ka hmuh. Le zeicahdah Laimi atu lio ah funtom timi bia na chim ti si ahcun atu lio ah hin dothlennak kong ah uknak kong ah hin mah carei cio deuh in nun a si. Amna bia dothlennak ding ah kan fa kan nau hna nih kan myone kan mipi hna nih mah le umhmun cio in mah carei cio in dothlennak ah hin tan a si tikah kan tha hi aa fun kho lo. Ceve bantuk cun uknak zong ah hin mah le pengtlang le mah le myone le mah le khua cio in uk a si tikah systematic kan si lo. Donghnak bik ah ka chim duh cu a fawinak in cucaah cun hi vialte kan thazaang hi a hlum sehlaw dothlennak zong hin a hmang sehlaw thazaang um deuh lai timi ruahchannak pakhat. Pahnihnak ah kan mipi pawl an ṭam tuk, an hal tuk. Ti le rawl zong an hal, fimnak cawnnak zong an hal. Ngandamnak lei zong ah a tam tuk a bau cang caah hihi thil hi Chinland Council a dir a si ahcun Chin cozah a derh lai i cu Chin cozah nih cun hi thil hi a tampi atu nak a let tampi ṭha deuh in a ser khawh lai ti zumhnak a si. Cucaah cun ka vun nolh ṭhan a si ahcun Chinland Council a der duhnak cu Lai cozah ser a timh. Zeicahdah Lai cozah ser a timh a si ahcun Lai cozah a dir a si ahcun kan thazaang aa fun lai i Laimi vialte nih dothlennak ah thazaang pakhat in kan dir lai i cucu teinak kan hmuhnak ah a hrampi si lai ti kan hmuh. Cu pinah mipi kan re thei tuk cang fim cawnnak ngandamnak lei zongah harnak vialte kan tonmi hi a tampi rian a ṭuan khawh lai tiah hmuh a si caah hin Chinland Council hi dirh a si tiin kei cu ka hmuh. Le hi kan ti tikah hin atu ah teh kan i kawp kho lo maw, kan i sizung kho lo maw timi biahalnak um kho. A hmaan, atu han a zatawk kan ṭangṭi ko. A zatawk cu CNF zong nih in kan hruai i raldohnak zongah a kal ve ko nain asinain sizungzi timi le hmunkhat ah ṭanṭinak timi thazaang cu a tlawm tuk rih tiin ka hmuh. Cucaah cun Chinland Council in a kal lawng ah hin hihi thil hi a chuak kho lai. Dothlennak caah hin a tampi hma kal lai ti hi zumhmi a si caah hin hi thil hi tuah a si tiin kei cu ka hmuh ning si. Cu question pakhat siseh, question pahnihnak ah na vun halmi kha uh, hui law uh, Zei dirhmun dah nan phanh timi te kha ma? Oh, kha kan dirhmun si. Le zeicahdah Chinland Council no nan dirh a dir timi hi thok ning law ka bia sau sual le uh, ICNCC chan ah khan Lai cozah dirh hi rak timh a si. La ICNC kong cu ka chim te lo ning khan lo caah a sanan a tlamtling lo. A tlamtling lo, a hma kal lo tiah ti ko ning mu tawinak in. A tlamtlin lo caah atu kum March thla ah khan ICNC khan CNF kha a chuak le March thla ni hra MP pawl kha zei dirhmun tinak si lawn mu hi a kal ning kha vun chim law ko ning law ICNC sorry CNF nih March thla ni hra dated khan MP pawl kha pakhat cio sawmnak an kan pek le Chinland Council kan dirh lai hmun khat te ah a tong hnga si tiah an kan an kan kawh i cu lio ahcun minung paruk lawng kan kal kho kanmah Laitlai le a voikhatnak March thla ni 23 ah kan i tong. Cun kawhnak kha an rak ser ṭhan i MP vialte kha kawhnak an vun ser invitation an tuah tikah kan na tong ṭhan i uh, May thla na li le na nga May na li le na nga hin anmah zong an tling CNF kanmah lei zong kan tling tling tein kan i tong i kan lungthin kan fonhtonh. Ka bia chimmi te mu decision zeihmanh kan nei lo. Lungthin hmu a si tiah lungthin tonnak kan tuah. Kan lungthin cu aa funtom ko kan ruahnak aa funtom ko tiah hmuh a si. Cucaah cun mah nih hin zeidah a tam bik a ser tiah cun a ngai te lo cun CNF le MP a hlan ah hin biaruahnak kan neihmi a tlawm tuk. Mah cucu May thla na li le na nga kan i tonmi nih cun trust building tampi a ser ti ko kan phu nih kan lakah. A si ahcun zeitin dah kan ser lai? Kanmah pahnih lawng nih tuah phung ser. Atu lio ah dothlennak ah a hrampi ummi myone le data timi pawl mi reason kan ti mu. Mah hna pawl i kan fale an cawlcanghnak myone kip ah data kip ah data tim cum dah zo phei lau ti bantuk myone tim cu Hakha Thantlang ti bantuk min bun khi si. Ochozi Council zong Ochozi a phuai zong cun hriamtlai zong tling tein um cang caah hin anmah hi an biapi tuk. Cucaah cun anmah sawm lo si ko caah anmah zong kan sawm hna lai i khu thum in lungthu pathum pillar three pillars Chinland Council hi derah ṭha lo maw timi ruahnak hi a rak chuak i cucu three pillars ah cun MP pakhat phuai khat CNF phuai khat cun myone le data phuai khat lungthu pathum in der a si timi lungthin a chuak. Kha a si ahcun mi der tingah zeitindah phungphung kan ser lai timi rak chuahpi cio u tiah hruaitu nih an kan ti i zun thla ni 27 in 28 a voi thumnak kan tong ṭhan. Cu ahcun kan rak chuahpi mi cu kan zoh i kan zoh kan zoh tikah kha rem te tin tin hnga maw timi kan ti hnuah a donghnak bik a voi linak cu August thla na nga le na sarih ah ni thum chung kan na tong ṭhan i mah tikah anmah le zong tling rak to kanmah lung tling tein kan rak le mah ah hin constitution draft kanmah MP draft sorry charter ti kan chuahpi anmah CNF lei in constitution an chuahpi anu ahcun zeicahdah si MP nih draft kan ti ti ahcun draft timi cu nan theih ko le agreement si agreement pakhat a si caah hihi cu hnatlaknak level rong si rih ko seh duhtawk in remh khawh si ko seh timi lungput he khan draft charter ti kan chuahpi asinain CNF lei nih cun constitution kan chuahpi tikah donghnak cun ah constitution kan law ko si kan hei ti ve lungtling le cucu kan chuahmi pimi cu a min ah Interior Chinland Constitution Zero Draft kan ti. Ka bia te kha maw zero draft kan ti tiah cun zero draft tim cun nan theih cio. A tampi bu dang le tel te lai i kan dihlak tein kan zoh ṭhan te lai timi ruahnak he a min ah zero draft kan ti, interior kan ti. Dothlennak lio ah zulhphung ti ko sih. Cucu zero draft cu kan chuah i kha a si ahcun atu cu tungtlangpi kan ruak cang caah myone le data pawl township le region pawl area pawl kan auh hna lai i tonnak kan tuah lai timi hnatlaknak kan nei i kan kawh hna. Kan kawh tik hna ah hin an min ah hin pre-plenary conference kan ti. Meeting ti zong kan ti khawh. Conference a sullam cu Kawl holh a hlan ta selaw a cu hnih hnai zi sung i puai asilole a cu hnih hnai zi a siwi ti khi si ko. Le zeicahdah a cu nan ti nan ka ti si ahcun biahalnak si cun a cu kan timi cu a voikhatnak kan i tonmi si caah hin conference rih lo a kan lungthin a hmu a si zeitin dah kan kal lai timi a tong a si kan ti i phoih hlei kua tel ding kan timh. Ai ka zawn te ah hin Myone aiawhmi atu lio i existing council a simi min a pumi council Auchozi council Auchozi a phoih kan kawh dih hna. Myone phu kan si caah phoih kua. Cun data timi region pawl zo phei lau tu ti bantuk mara ti bantuk phoih riat KKG na tel ve. Phoih hlei sarih pakua le pariat kan phan hlei sarih. Cun kanmah MP group pakhat cun CNF group pakhat phoih hlei kua ton ding in kan ti September na sarih na kua kum chung kan tong ramli hmun khat ah. Cu ahcun kan sawm dih hna i a ra kho lomi cu CNO le ZFU an si. CNO le ZFU an si. Le a dang phui hlei sarih tling tein an chuak, kan chuak. Le hika hin chim ka duhmi cu ZFU timi hi Tidim kan um deuh, nau deuh an si. Asinain Sizang an chuak. An rak kai. Sizing le tau chu. Cun Falam peng hin CNO hi Falam aiawhtu ah kan chiah hna i asinain Hualngo ram an rak kai. Cucu detan a rak kaimi a si. Zapi lungpiannak ah mu an kai ko le tu kha. Cun question zong men lai. An kai ma kai lo sawm ma sawm lo. Kan sawm dih hna. Phuai hlei kua kan sawm ka chim cang kha. Le tiah mah lawng nan sawm phuai hlei kua lawng nan ti kha. Atu lio ah uknak tha ten a der cangmi le cun Rohlanzi ah hriamtlai tha tein um cangmi set up a si ciami lawng hi kan sawm hna. Cucu CJDC base zong kha a rak si. A tlangpi in. CJDC nan sawm hna te CJDC min sa lo. Ziah ticun kha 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 anmah kha uknak tha tein aa ser ciami cun CJDC ah a lut cangmi deuh kha kan sawmmi hna kha a si. Cu ahcun nithum chung September ni ni kua meeting kan tuah hnu ah kan lungthin aa hmu. Chinland Council Conference uh, Chinland Council kan dirh lai timi bia pakhat hmanh um lo. Ziah a cu hnih nai si. Le hi a cu hnih nai nih a kalpi te ding cu a va tar ke cu Chinland Council Conference ser te ding kha a si. Le ruah nithum chung kan ruahnak an chim cio kan ruahnak kan chim cio i cu cu nih cun a chuahpimi cu in principle mu a phit Chinland Council Chinland Council cu kan lung a tling. Hihi ser ding cu kan lungthin a hmu mu a phit kan lungthin a tong timi hi tha tein ke cu ka fian bak si. Asinain pre plenary meeting nih biachahnak a tuahmi tu cu hihi a si. Chinland Council Conference tuah khawhnak ding tiang riantuantu dingah Working Committee for Chinland Council Conference Chinland Council Conference timi kha a ser. Chinland Council ser khawhnak dingah Working Committee Working Committee for Chinland Council Conference WC4 kan ti lai. Cucu a ser. Cu ah a telmi cu myone usapiu nih minung pakhat cio, deta pakhat in minung pakhat cio, pahlei sarih mu pahlei sarih cun CNF in minung panga kanmah MP chungin myone aiawh cio pakhat kan ti i minung 30 si ding a si. Ka pal le fika cu ka ngaithiam. Asinain kan chim cia bangin kan sinah tel kho mi CNO lei kusapi mi le ZFU kusapi mi cu an kai kho lo. An kai kho lo. Yeah. Cucaah cun khakha cu um selaw ka bia hram ah ka vun ṭhan lai. Cucun pakhatnak bik ah conference ser khawhnak ding ah working committee ser ding. Working committee tangah khan hnihnai hi a phoih ser ding. Hnihnai hi a phoih a rian cu kan sinah a tel kho lomi CNO le ZFU ti bantuk hi sawm hna tel khawhnak ding in hnihnai hna timi lungput he khan ṭuanvo plenary meeting pi nih an kan khit working committee ah. A pathumnak ah constitution draft hi single text chuahpi chuahpi dingin nanmah nih tawlrel u. Mah point pathum hi a biapi a si. Le cu ve bantuk cun uh, September na 12 in kan thawk colh. Working committee cu kan thawk colh i meeting kan kai. Mah ka zawn te khan a kal lakah chim ka duh cu Mindat lei a rami Mindat myone aiawh hi working committee ah khan an kai rih lo. A sullam cu an chimmi cu Chinland Council kan kan kuat lo. Working committee zong kan kan kuat lo. Asinain kan rat lio ah kan nih hi Council Mindat Auchoji Council an ti ve. Sorry. Uh, oh, council Mindat Auchoji Phuai Council mo to na an min ka ka cawk ve lai. Mah nih hin mandate in kan pe lo ee. Atu hi hnai hi hnai mu so mi kan ruah ca hin zeizong sia kan kal lai i an chimrelmi vialte kha kan ngaih lai i kan rak kir ṭhan lai i cucun kan in chiahpiak hna lai kan timi dirhmun si caah mandate kan neih lo caah hin kannih cu kan i tel kho ria lo kan kan kuat hrimhrim lo timi kha bia ṭhan an kir ding an hmuh hna le kha ka kai kho lomi si. Calo cu tling tein kan kai. Phuai hlei sarih chungah khan phuan hlei ruk cu ṭha tein kan kai. A karlak ah harnak tete bia te um ko nain khazong kha hi nai hmu kan i tuah kan i tuah i a soft ṭhan dih i thawngpang phunphun nan theih lai. Asanain a tlawmte cu lungnuamh lonak te pakhat pahnih cu um ko. Le asanain ṭha tein tling tein kan kai ṭhan kho dih. Khuai hlei ruk kha timi te kha fiang tein na thai tin zan na chim le cucu tiang cu kan dirhmun a si le atu ah hin atu ah hin uh, cucu working committee nih a sermi ah cun sub committee tampi ser te lai conference pi ca cucu atu ser cuahmah si i October dih hlan ah hin working committee cu rian kan tong than lai. Hinah a voi thumnak hi November thawng ah kan i tong lai i a voi thumnak hin cun conference pi peh beh timi tinhlam timhlamnak cu kan nei. Hi kan tuan tikah hin a hram thok tein harnak cu tampi kan tong. Hnawngsia zong um. Asanain Pathian nih lam kan hruai i harnak kan tonmi, thinphan thlaraunak kan tonmi, a hnawngsia tete minung timi cu tonphung si zei rian paohpaoh rian me te zongah cucu kan tonmi tete cu overcome sa ko tu tiang cu kan kal ko timi cu keimah ka hmuh ning a si. Na pi nih Sui Lian zong nih a chim ṭhan te ko lai i ka chim khawh lo mi si cu. Cucaah tu kan dirhmun cu Chinland Council i a dirhmun cu cucu a si. I Chinland Council ah hin zeitindah kan constitution hi interim ca lawng a si. Interim ca lawng a si i hi ni hin zei rian dah a ṭuan te lai ti si ahcun Mandai pathum, Kanachi pathum tlaih lai. Pakhatnak ah legislative legislative power neih lai, legislature. Cun pahnihnak ah judiciary, riazi, pathumnak administrative phun thum hi kanah pathum hi neih lai. Mah kanah pathum hi Chinland Council kha ṭawan khah lai. A sullam cu Chinland Council tangah amah i guideline cungah tangah dir ding ti kha si. Le hihi tuah tikah hin Constitution zero draft hi zoh tikah keimah ka hmuh ning ahcun hihi hi a phoih pathum pillar pathum kan um i hi pathum nih hin pakhat le pakhat aho nih a hruai timi ruahnak le lungthin put um hlah seh ti kan i timh bak mi si. CNF he kan ton zongah a voi khatnak ma caan 23 kan ton ah CNF lei in upa bik nih a chim zongah hi a chim. Blueprint kan nei lo. Aho nih kan hruai ti um hlah seh. Kan kan tuan ti lai ti si. Le nihin ni tiang ah hin kan kalnak ah hin pakhat nih bu pakhat nih minung pakhat nih bu pahnih nih minung pahnih nih hruaimi timi si loin bu pathum hi ruang tein kalti si timi lungput hi a um ti bang ka hmu. Kan draft zong constitution zero draft zong cucu a um ti bang kan hmu. Le tuanvo te hna va phawt hmanh selaw hi pathum hi buaktlak cio tein upa tuanvo hi tin ding zong hi constitution nih draft tuah. Draft a si ko caah zero draft si ko caah hin zeitindah thil chuak lai kan thei lo. Atu cu kanmah MP le CNF kan rak tonmi kan chimmi kha cu tungtlang lawng an buak rih. Tungtlang an buak rih. Cucaah cun anmah hruainak tangah anmah phu nih hruainak tangah kan lut duh lo ti bantuk CNF hruainak tangah cun kan lut duh lo timi ruahnak hi a palh ti a sa hrimhrim lo. Kanmah pahnih nih kanmah ka ṭha cu CNF nih kan tuah. Kanmah pahnih nih tungtlang kan tuah. Hi phoihthumnak a simi lo hin cun a sa kho lo ti zakhat zakhat a lo. Zeicahdah tuan tein nan kawh hna lo timi question kho men. Cucu zeicahdah ti cu annih hi Filam hi tak tein a cawlcangmi a si. Caan hi an pe kho cawk lo. Kan nih thlakhat voi kan thlanga meeting voi li tihin au hna selaw cun a pahnihnak ah phaisa zong dih ai te. Conference kan tuah phaisa dih ai te. Cucaah cun phaisa zong cu kan neihmi cu si lo nan theih ko. Cucaah cun khakha a kong tampi ruangah khan tuan tein kan sawm khawh hna lonak kha kan ton khawh lonak kan si. Phoih thumnak simi mu mio ne data he timi te zong ka fianter si ka duh. Cucu keimah ka hmuh ning a si. Cucaah cun atu ahcun conference tuah ding cu kan kal thluahmah ko. Sawm ding zong kan sawm thluahmah ko hna. Atu lio ah Mindat zong cu working committee an kai khawh lio caah khah mi hi hi tiah va chawnh biak an si. Team pakhat kan thlah lai. An kal lio. Le kha an va kal lai lio sia a voi hnihnak cu tling tein kan um cang lai hi tiah. Cu an kal pahnak zongah lampi zongah an va lut pah kha kan an tlawng hnga ti khi si. Le cucaah cun cun pahnihnak ah CNO le ZF cung ca kan pek hna September na 12 ah atu hi an kan let rih lo. Tonnak caan le ni kua kha rak kan let law kan nan ton ko hna lai kan na tong ko lai ti ca kha an kan let rih lo. Cu zong cu anmah lawng re lo sai cun minung kha kan tling ve lo khua tlawng in timi te kha tawifiannak in chim ka duh i cibil cu sarih selaw tini sui lian zong nih chap chih duh hnga maw cun nanmah lei ah caan ka pek ṭhan hna. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm taktak si. I tu vai ah pakhat te yes no question bantuk te avai te khan siseh law tunai kha Lai cozah kan ser lai na vun ti na vun chim thluahmah khan Chin cozah si dawh si ko rua te ka ruah i Chin cozah tu si rua te si ma si lo dah. A hmaan mi hi Lairam tim le Chinram tim kan cawk. Chin hmete, Chin hmete. Ba kan mi hram thok kan chim ding san ka palh sual sorry si. Chin cozah. Kan i lawm. Imperial cozah kha si. Lai ka ti bai atu nu zongah Lairam le Chinram timi kha a cawk the ka ruat ko. Ning ka theih thiam tak alo. Siseh siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk ka hin tokcung halmi kha si tlamtling tein a vun in leh ko ti te kha vun chim tak ka duh mi si. Kha cu ti si ahcun vei ah tuzan ah kan mipi vialte hna zong fianter kan duh bikmi cu kan mipi dohthlennak a si caah atu Chin rampi kan ser lai kan ti zong ah hin fian cio tein thil ser hi a ṭha ti kha an kan hmuhsak zungzal mi si ti kha tuzan ah vun chim ta ka duh. Zauk phung kan ser lai kan ti si ahcun kan zapi te kan fian a hau. Tungtlang umtu dan, cozah umtu dan, ralkap umtu dan, biaceih bawi umtu biaceihtu biaceih phu umtu dan vialte kha kan fian bu tein kan ram kan ser hna lai ti kha tuzan Rungtlang au thawng zong nih hin vai ah a biapi ten kan i focus mi si ti te zong kha tuzan ah vun chim ta ka duh. An nih an cawl lo e, an nih an cawl lo e, MP an cawl lo e, CDF an cawl lo e, cu ne khan ne timi kha kan doktor thluahmah a hau ti zong kha tuzan ah hin vun nolh ṭhan kan duhmi si. Biatak ten kan miphun dohthlennak ding ah khan ka hin lungfiang tein kar kan hlang ṭi hna lai ti te zong kha tuzan ah ka hin vun nolh ṭhan ka duhmi si kha. Ti sia cun biahal ding pahnih te ka vun i pe ta ko lai i ka team dang pawl sin kha vun ka thei thiam ta ko la cu dih cun ka vun in chanh colh ṭhan hna lai i ka hin Thantlang MP vai ah siama sin ah khan vun hal ta ka duh i tunai i ka hin vai ah Hakha kan MP na khan cun a kan chimh cang i tu lio tiang an dirhmun kha si ko. Cu chungah hin a biapi ngaimi pakhat cu zei dah si kan ti si ahcun NUG lei in tah dawnkhantu a um maw ti kha. NUG policy ah khin ani centralization phun in a kal rua te kan rua i a palh zong kan palh kho. Kha khi zei kan ti lai, pine pawl an phuaisi pung hna sau ding ah hin cun zo rih a hau hei ti bantuk maw, vai nan tuah rih lo a hau ti bantuk maw siah nan tuah ko ding a si, tha nan pek ding a si, anmah pine ten aucheu yin ngei khawhnak ding ah hin tha nan pek hna ding a si ko ti bantuk tete vei lei i chimmi a um maw timi te kha, NUG lei nih an policy nih a onh maw timi te kha a pakhatnak siseh law, cun a pahnihnak ah tu Hakha kan MP zong nih a vun kan chimmi a vun kan a donghnak lei te a vun telhmi te kha vei ah khi zei atu CD CNF lawng nih a derhmi bu si ti kha chim lengmang a si. A theih pah lengmang si, online media zong ah a vun kai pah. Mah te kha biapi tein CNO lei zong nih khan a khonsan bik mi si rua ti kan ruah. I khat lei kam in biaruahnak zong nan hei on ṭhan ko hna nain mah te kha aho hmenh nih khin kanmah lei i kei pumpak ka hmuh ning hna cun aho hmenh nih an va derh hmenh ah kan Chinram caah cun minung pa pakhat te nih ruahnak ṭha a ngei i kan zapi kan i hrawm khawh mi si ahcun kan i hrawm ding a si ko lo maw ti bantuk khin ka ruat. Aho hlei zei te hlei khin dah ruahnak kan chuah lai, zei te hlei phun khin dah kar kan hlan pi hnga ti bantuk hna khi ka ruat i CNFA va si zong ah anmah nih an chuahpi mi si zong ah aho MP nih an va chuahpi mi si zong thil ṭha cu kan i hrawm awk si ko hnga lo ma ti ka ruat i cucu a palh zong ka palh kho men, khi an hmuh ning tuk a si lo sual ah kan cun cu kong he pehtlai in nan zapi ten nan i ton ni nan sersiam ṭimi MP hna he nan i ton ni nan sersiam ṭimi si ko rua ti kan ruah i a palh zong kan palh kho caah nangmah hmurka ten theih kan duhmi cu hi CNF CNF nih vai ah khi a derhmi a sermi vai a si ti bantuk hna an chimmi zawn te kha a si maw, hi hi zeitindah si timi te kha na vun kan chim kho hnga maw? Cu te cu nangmah caan vun in pe ta ve ning law. Eh, kha si cun ka lawm tuk hringhran. Atu nai min vun ka hal mi ah khan NUG policy hi a kal maw ti deuh kha si tiin ka lung a piang. Cucaah cun atu ah hin federal kan ti lengmang mi federal timi cu te ka ti lai. O a hrampi in o bottom up kan ti lai cu a to lei in zeipaoh kha a kai ding si timi kha tu kha pei nih federal democracy nih a kalpi mi si cang. Ni na kan ram ah 60 le kum hnih in ralkap nih an kan uk tikah a cunglei lawng tein zei thil paoh kha a kal dih. Madamia Laitlang ah ti ko ning sianginn siang cachimtu sayama pakhat piata pakhat hmanh kha Laitlang ah cozah cu kan um ve ko. Laitlang fimcawnnak minister zong kan nei ve ko. Myone kip ve kip ah sihmanhsehlaw cong sayama silole sianginn i piata pakhat hmanh kha kanmah tein tinak nawl kan nei lo. A cunglei lawng tein kha cozah rianṭuan pakhat kha a cunglei lawng tein nawl an nei. Kan nih kha cu cunglei nih bahu kan ti lai cu central nih an neihmi kha Chinram chikkhat an kan hlanmi khi a lo. Mah ca cun ka chim duhmi bik cu kan ram ah khan kum 60 leng kha a cunglei lawng lawng khan cucu tuah u cucu tuah u timi lawng te kha nihin ah kha kan duh lo caah federal timi bottom up a tawlei in mipi nih duhning tein zeipaoh kha i tawlrel seh ti kha nihin ah kan dothlennak a maru bik si tikah NUG zong nih hin atu ah federal democracy hi a dirpi tikah bottom up timi a tawlei in zei thil paoh hi kai seh, uknak hi thleng usih, a cunglei in top down in si ti la seh ti kha NUG nih a dirpi caah nihin ah kan nih vei vei nih Chin Chinland cozah ser kan i timmi zong nih hin atu nai federal pungsan tein atu nai kha MP Ṭial Ding nih vun chim dih cang kha a tawlei in CNF an i tel, pengkip tlangkip i CDF pawl an i tel dih, myokip i pa pha pa ka pha pawl an vun i tel dih, CNF MP kan i tel dih tikah a tawlei te khan kanmah le kanmah i hmuh thiamnak vialte kha kan vun vui nga tiang kan i tong si ko ti vui nga tiang kan i ton hnu i dusa tein kan mipi duh ning in thil a kal ding kha biapi in kan tawlrel mi si tikah nihin ah NUG zong nih kan ram dothlennak an vun tuahmi ah hin cucu federal democracy i a kalpimi phunghram ning tein nihin ah hin Chinland Council nih a kalpi ve timi te kha vun chim ka duh i a tawi zong si cun NUG a policy he nihin ah Chinland Council kan tuahmi hi kat zei kan ti lai i kalnak kan ti lai cu kalnak a um lo timi te kha toi siang toi fiang tein ti vun chim ka duh. Cule a pahnihnak ah CNF nih dirmi a si timi a si maw timi te kha atu nai kha MP Tial Ding nih kan ṭhut kan dirnak kong le meeting kan tuahnak kong vialte kha a vun chim dih cang i ti. Tunai ka ti bantuk cun ICNCC kha kum thong hnih le kum 20 le kum khat hika le phanmi vialte nih April ni 33 ah kan rak dirh. Sina khan tunai chim cang kha cozah a ser khomi bu taktak cu a si lo. Atu ah cozah kan ser lawnglawng ah cozah Chin cozah tiin kan dir lawnglawng ah nihin ah kan mipi nih ngandamnak, cacawnnak, hunchonak zeilo vialte kha vai kalpi a vun tim cang tikah khan khatin khan kalpi khawh lai ti a vun an vun ruah cang tikah khan pakhat le pakhat thinlung i hmu ta hau an ti. Vui nga bak an i tong. A vui khatnak lawnglawng hi May March ni 20 in ni hra ca kan an kan pek i ni 20 in ni hnih ah kan i tawnmi lawnglawng ah khan minung kha kan tlawm deuh. Kha kan tlawm deuh mi zong kha zei kan ti lai, tlawmpal Victoria camp kha khan lio ah khan zei kan ti lai, ralkap nih bom an thlak lio he khan an nik tuk i kha ah khan tlawmpal kha ṭihnak te he kan thinlung um pah. A zei dang kha si lo, kha ah khan minung paruk lawng kan kai a timi kha ma kha si. Ma ca ma hnu khan cun a vui hnihnak May ni nga si zong ah a vui thumnak si zong a vui linak an hnu bik a vui nganak vui li a tangmi vui thum tiang kha cu MP hi kan tling dih kan zapi tein timi kha hun chim ka duh. Cule a vui nganak tu kha cu a donghnak kan i tawnmi kha cu tunai ka MP Tial Ding nih chim cang i ti. Phu hnih lawnglawng kha an kai lo. Falam MP pali a vui li a vui nganak nai September ni sarih ni riat ni kua kan kai mi kha MP Falam MP kha tlawmpal chambaunak ngan dam dam lonak um tikah khan an kai lo. Mah cu Tidim lei khan zei kan ti lai, a leng a ummi an si tikah kha kha pathum an kai kho lo. Uinak meeting a kai tawnmi a mu kha te kha vun chim ka duh. Ka chim duh bikmi cu kan zapi tein thinlung i hmuh dih hnu i kan tuahmi thil a si. Cule kha kha kan tuah tik zong ah khan thil pakhat khat bu pakhat khat cozah Chinland cozah pi kan ser lai ti tikah khan a kan hruaitu ding phungphai kha tuah hmasa a herh tikah ka phungphai tuahnak ding kan vun i timlam zong ah khan nai u MP Tial Ling chim bantukin CNF nih aa rak i kenmi ca pakhat hmanh nei lo, kenmi pakhat hmanh nei lo si. Kanmah MP zong nih kenmi pakhat hmanh kan nei lo, zero draft bak in kan thok ṭi timi te kha vun chim ka duh. Cuahcun minung tampi nih mah kha zei kan ti lai, hi hi Chinland Council dil an dirmi hi CNF ta lawng a si hei ti bantuk kha a si lo timi te kha vun chim ka duh. Mah ca cun CNF zong nih pakhat hmanh ken ciami a nei lo, tuah ciami a nei lo, a tuah ciami kha kan zohtermi zong si lo. MP he khan zei kan ti lai, sa vui thum vui li kha kan vun i tong i tunai MP Tialing chim bantuk khan o CDF pawl kha ramlak ah fil ah an ni cu thingpi ummi an si tikah sanaral lak ah a tli zammi an si tikah caan an pekmi le an kal umnak a har deuh tikah khan mah ve kanmah MP le CNF tu kha vuili tiang kan i tong cang. Vuili tiang kan i ton zong ahcun kan tling dih, kan tling dih MP pawl zong. Mah caah cun ka chim duh bikmi cu Chinland Council ser an timmi hi CNF nih dirmi a si timi hi cu a chung maru taktak a thei hu a thei thlu lomi nih kan ti lai, tlawmpal an chimmi a si timi zong kha vung lanter ka duh. Kan zapi tein kan i ton pumhmi pakhat hnu pakhat sapai ka ti lai maw, catlang pakhat hnu pakhat kha kan vun ṭial vun ṭial ma kha pakhat hnu pakhat kha kan zoh i mah hnu khan vun tuahmi a si timi kha vun chim ka duh. Cucaah cun kha bantuk kha tunai nangmah vice chairman zong nih a vun ti a vun ti thil ṭha a si mi kha cu kan zapi te khan kan ṭanṭi kha a rak herh tuk. kanmah pakhat lawng min hmuh hei ti bantuk kanmah pakhat lawng popular duh tuk hei ti bantuk keimah nih ka tuah keimah nih ka ti ti kha miphun hruainak ca le kan ram dothlennak ca cun a si kho lo. Kan zapi tein ṭanti a herh ning kha kha khan zei kan ti lai kan zapi te theih ka duh. Kan nih Chin pawl hi kha bantuk ah khan keimah nih ka tuah khawh keimah nih ka ti ti hi caan ah kan uar tawn i kha bantuk kha atu do kan dothlennak ah hin kha bantuk ruahnak kha zei kan ti lai kan hrial hrimhrim ding ah khan kha zong kha vun chim chih ka duh. Cucaah cun hi bantuk hi tluk kan ral a lianmi ram ram khat cozah a simi ram ram khat cozah ralkap mipi kan fale nih hmaisuang in Lai mei Lai meithal tein an vun i thokmi ah hin thinlung tho tein ṭanpi le dirkam hi a rak biapi tuk hringhran. Cucaah cun Chinland cozah kan dirnak kong zong kha tunai CNF ta lawng si lo, CNO MP ta lawng zong si lo, CDF le myone pawl nih an ta zong si lo. Kha hna vialte kha mipi aiawh in kan dir i kan zapi tein zero bakin kan i thok i kan tuar ṭimi a si timi te kha ti toi deuh tein vun chim ka duh i si ka lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk hringhran siamah na biachim a ṭha tuk i fiang ko fiang ko in na vun kan chimh khawh. Kan Hakha kan MP zong ka han nan thil tuahmi tete fiang ko fiang ko ten nan vun kan chimh khawh i kan i lawm tuk ti te kha ka han vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cuti si ahcun update-nak kan vun lut ta ṭhan lai i kan kan chairman sin ah update awk um bam lo kan vun ngai ta lai. Cu dih cun ka hin vai ah kanmah team chungin Pu Tawk Cem kha caan kan vun pe ta lai i biahalnak tete lei doh tu ah khan kar vun hlang ko hna usih law tuzan kan biangaitu vialte nan cungah kan i lawm. Ka hin minung 200 leng nan nan kan ngaih peng i share zong kha vun kan tuah peng u. Culawng siloin nan theih bantukin Hakha CDF Rungtlang Au Thawng cu Hakha CDF a dirpitu kan si. Tuzan zong ah an kan chimh cang Hakha CDF zeitluk in dah biapit kong zong an kan chimh. Cucaah cun zei a si paoh ah kan nan kut samh zong kha rak philh hrim hau ti te zong vun nolh ta ka duhmi si. Keimah zong ka biachimmi tete ah ka uk pahnak ummi te comment nan ka pekmi zong thin khawh tawk ka vun zuam ve lai i ka ti khawh ve lomi tu cu vun ka theithiam ve ko ti te zong kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Kan kan chairman sinah biachim kan vun ngai ta ve update kan vun ngai ta lai. Siseh, tu tiang a kan zohmi kan mipi hna nan cung kan i lawm tuk timi ti zong kha vun chim ta ka duh. Na kan zoh lawng si lo, tu zan zong ah phaisa tampi he rak kan hlumi hna cung kha lawmnak vun chim ka duh. Nan an min tete ka vun au lai, kut ka vun beng piak hna lai. Minung pali an si hna e tu tiang phaisa van kan chapmi kan tel cu te. Hmasa tip kan kha ka van au dih cang tu tip hnih na kan pemi cu number one ah Pu Khua Ceu ti si a khua hi Zephai si dollar 100 a rak rawn kut van beng piak ta si kan nih team i kut beng ta kan peng hna lai cun Vani timi min in dollar 200 a rak rawn kan i lawm tuk. Cun a pathumnak ah Rung Hnin Hmung ti si 70 a rak rawn kan i lawm tuk. Indi Indiana khuapi ah khuasa si ti cun a donghnak ah Rungtlang kan unau ka vun tia cun an vun thei le cu Andy na thei le ma min vun chim to rang mane Lunghnam Biak Lian si ko lai cu. Thiam tuk dollar zani rak ṭhan. Peter che bantuk hero bak sim kha. Te ani hi kan commando bak si. E kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Tu zan ah tu tiang ah phaisa nan rak ruat mi vialte dollar 5000 reng lo si. US dollar 5000 tu lio cu kan ralkap hna ta man tam tuk si timi te kha vun chim ka duh. Pechan tu nan zapin Bawipa nih nan ṭuan kawl hawlnak ah thluachuah tampi in pe ko hna seh. Kan i lawm. Ka lawm Pu Thawng. Siseh kan i lawm tuk hringhran pechantu vialte i update dang zong a vun um rih theo lai ti kan ruah i kan vun thanh ṭhan te lai i kha cuti sia cun ka hin kanmah team chungin Pu Tawk Cem kha kan vun pe ta ve lai. Mah nih biahalnak a ngeihmi caan a vun laknak caan si lai i amah a dih khan hlasak khan David sin khan kan vun ngai ta te lai. Sikun sekha Pu Chairman ka lawm. Siseh upatmi Halkha MP Pu Tial Ling le Thlantlang in MP Pi Ni Sui na vun kan telpi khawh caah khan ka lawm tuk hringhran ti zong kha vun chim ka duh i biahalnak caan te zong ka vun hmuh caah khan tampi ka lawm. Cucun bia kaan halmi hna hi leh awk a har deuh nan ti zong a si si le nanmah nawl si te ko selaw i a tha a rem nan ti si le cu a tlamtling deuh te vung ka let teu ti kha vun in sawm ka duh hna. Biahalnak zong cu tam zong ka ngei lo, pali te ka ngei i pahnih hi kaan hal hmasa hna lai, a sau tuk lai sual la caah i pahnih kha cu vai ah a dongh lei deuh zong ah hika chairman nih caan vun ka pek khawh si le vun hal than te hna hnga ti kha vun chim ka duhmi si i tuan deuh ah khan nan vun kan hrilhfiah ngai ko cang na tein i atu vun hal than rih kan duhmi hna cu question a pahnih ning te hin nanmah pumpak ruahnak te veve kha zaangfahnak te rak let teu ti te kha vun in sawm kan duhmi hna si. A pakhatnak i ka question cu atu ral kan dohmi hi kan tei hrimhrim lai timi kha zakhat zakhat cu zumhnak kan ngei i cucu ral kan vun tei ahcun tah 2021 nih 20 lio election nih teinak a cotu NLD nih khan mah cozah hi nan tlaih than te lai. A pakhatnak ah cucun a si lo si le tunai te ah nan vun chimmi Chinland Council nih ma a tlaih te hnga. Cucun a pathumnak ah atu ah NUG hi cozah pakhat bak ah aa chiami si cang. I cu ta cun NUG nih hin ma hihi kan dothlennak ral teinak kan hmuh tik hin a uk te hnga an kan hruai te lai timi te kha mah pathum komh kha a vung si hnga i cu ahcun tah nan kan hruai tikah tah an kan hruai tikah tah a liam ciami kum hra democracy muisam lo ngai in an kan hruai lio ah khan democracy ngaingai si deuh lo in centralization deuh in an kan hruai caah kha ning phun in ah khan makal a si hnga cu si lo ah timhciami zei bantuk system deuh dah teinak kan vun hmuh bak hin kan hruai hnga tiah nan ngaih timi te kha nan i timhnak nan i timhlamhnak te kha vun ka chim kho law kaa lawm ngai hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Mah cucun a pahnihnak ah atu lio ah dothlennak a tuahmi hna nih tu zong an vun chim i bu kip le peng le tlang kip hruaitu hna fonh in Chinland Council zong kan form tiah nan vun ti i hihi Chinland Council nan timi hi socialist chan lio bantuk nawn nih Chin Pyine Pitu Kawngsi ti phun kha a lawh zong kha a vung lo pah ngai. I cu ta cun zei ruang ah dah Chinland Council ti loin Chinland Federal Government ti zong in nan rak that lawlaw ko lo. Zei a ruang zeidah a si? Kan kar hlannak ah a har deuh ding ma a si? Cu ruang ah cun ma Chinland Federal Government timi hi min nan bunhter lo. A ruang cu zei ruang ah kan ti si si ahcun kan kaa nih le federal system federal system tiah kan ti lengmang fawn i cucu federal cu le kanmah kan kut cungah a um komi kha zei ruang dah Kawl ralhrang pawl Kawl pawl kan va hal lengmang hna i nihin ni zong ah Chinland Federal Government timi kha derh ko loin Chinland Council tu ah kan kal timi te tu kha zaangfah dak tein nan pahnih in pumpak nan vun nan ruahnak te kha vun kan hrawmh kho law ti te kha vun i sawm kan duh hna i question pathumnak le palinak kha cu nan vun ka leh dih zong in caan ka ngaih se cun ka vun peh than le law te ko lai mah te cu vun si ta rih seh ka lawm. Tini Suilian lady first na si ko lo. Cun kei nih nih tang mi si le ka leh te lai. Siama na man kho lai maw? Eh, hello. Eh, eh, kha. Eh, kha utok cem bia na kan hal mi lom um tuk. Vai. Na duh ning kha kha cu pumpak kan ruahnak le kan hmuh ning kha ti hei chim ding kha si ti. Um. Tunai na vun chim mi ah ral kan do mi hi kan tei lai ti ho paoh nih kan zum dih timi na vun chim. Teinak kan hmuh tikah kum thong hnih le kum 20 MND MP di maw nan kan hruai lai Chinland Council na maw a hruai lai NUG nih dah a hruai lai timi te kha na vun kan halmi si ko rua ka ti. A ca cun mah khan khan keimah i ka hmuh ning ahcun atu kan ral kan vun tei tikah khan atu hi tawhlai hi ka la ti si ti kha tawhlai hi ka la kan vun tei hnu ah khan cu nihin ah hin mah kan kan tei hnu i a kan hruaitu ding hi Chinland Council nih atu hi cu a kan hruai chung kan ti lai cu tawhlai hi ka la hi Khaṭaw hlan yi kala a vun di hnu hin kan vun tei cang. Kan vun tei hnu zong kha a karlak te ah khan Chinleng Kawngsi nih khan mipi a kan hruaitu ding kha a vun tawlrel lai simang khang khui atu a chung lai Chinleng Kawngsi nih khan atu a chung lai. Ma ca cun hika hin ka chim rim cu kum thong hnih kum 20 NLD MP timi khi cu zei ka ti lai na thinlung ah kan thinlung ah kei cu ka chia tuk lo. Cu le NUG zong cu kan nih kha cu Chinram ca in kan chimmi si ko seh le ti. NU uh, NUG zong cu kan nih Chinram ah khan cu federal in kan kal lai cang tikah khan a bik cun cun Chinland Council nih khan kan tei tik ca ding i a kan hruaitu ding constitution timi kha a vun suai ṭhan te lai i cu constitution a suai ning khan mipi tu nih constitution a suai ning khan mipi nih ochi i aa telmi mipi paopaoh kha anmah le ve phun an dirhmun cio khan an vun chuak te lai i ca cun mipi nih thimmi minung nih an kan hruai te lai ti hi kei i ka pomnak dan ning a si. Cucaah cun mi cheukhat nih tunai ka ti bantuk cun a donghnak ah federal timi kha cu mipi ochi i ummi mipi duhning in zei thil paoh siseh ti kha si i mah ca cun ral kan va tei tik zong ah a kan hruaitu ding cu Chinland Council nih khan a tawlrel lai i a kan hruaitu ding cu mipi nih duhmi minung nih a kan hruai te lai timi kha kei i ka pom ning a si. Kei i ka duh ning zong si fawn. Kha kha vun chim ka duh ti pakhatnak. Cule a liancia caan ah federal in dah federal centralization in kan kal peng i timi na vun chimmi kha a hmaan tuk. Nihin ah kan do cuahmah mi cu buhu usisin nih timi centralization lawng te kan kal tikah Hakha khua kan ram cio ah kan myone cio ah zei thil hmanh kan mah tein kan tawlrel kho lo. Mami atu nai ah cozah rianṭuannak kong ka vun chim. Cawngsiama pakhat hmanh kha piata pakhat hmanh kha Laitlang fimcawnnak le wunci nih a tuah kho lo. Bahu a nawl hal ta. Mah ca cun Laitlang ah palek tampi an um. Palek le cawngsia an vun tim ning palek zong khi Laitlang cozah le Laitlang Laitlang a uktu palek le myone kip uktu palek nih palek pakhat kha a tawlrel kho lo. A reng zong kaiter kho lo, dan zong a pe kho lo, laksawng zong pe kho lo, o kha bantuk dirhmun kha kan rak phan. Cucaah cun kha bantuk zong ah khan central centralization kha a rak tam tuk tikah khan mah kha dakaw nihin ahcun kan fa kan nih an cel ti lo. Zauk phung kan duh, zalong tein mipi duh ning in zei paohpaoh hruai kan duh, tuah kan duh. A cunglei in cucu tuah cucu kha tuah timi centralization kha kan duh lo caan hin a kan fale nih hriam an i put i mah kha mah hloh an timh. Hloh in kanmah duh ning in pakhat le pakhat i ruang dih lai, zalonnak kan hmu lai, kanmah kan kong kanmah te kan tawlrel cang lai timi kha an duh ruangah centralization timi kha kan duh lo ruangah dakaw nih hin cu hriamnam kan i put cu timi te kha mah ka khan tlawmpal te vun chim ka duh. Cule aw a pahnihnak na vun chimmi ah khan bukip tlangkip in Chinland Council nan ti lo lo ko lo na ti kongsi pitu kongsi timi a lo ṭhan e na vun timi kha nihin ah khan cu a donghnak ah cun min ah khan cun kan buai lai lo dah kha zong kha Chinland Council kan ti lai maw atu nai Chinland Federal State kan ti lai maw kha kha cu kan ti lai a min ah khan cun kan buai tuk lai lo dah a donghnak ah khan cu mipi duhnak ṭhiamṭhiam kha mipi aiawhtu pawl nih khan an vun ceih te lai i a min kha cu zei kan ti lai mipi duh min khan an pek te ko lai dah ti kha ka ka kei ka ruah ning si. Mah ca cu min nak in sining le kan duhmi rian ṭuan khawh kha biapi mi si. A min kha cu zei kan ti lai a min kha a va si ko i ka chim duhmi cu mipi kan i ruannak ding kan ral kan tei khawhnak ding kan duhmi zalonnak le kan duhmi mah tein mah kong i ceihnak zalonnak le zei kan ti lai i tlukruannak timi vialte kha Chinland Council nih a vun kan tuahpiak khawhmi le a vun kan hruai ding kha kan duh bikmi si ko. Mah ca cun council ti kha maw kan tlei lai maw na chim bantukin federal state kan ti ka te lai maw kha kha cu a donghnak ahcun federal kan si bantukin mipi duhning khan mipi duhmi khan min zong kha bunh a si te ko lai dah timi te kha i keimah i ka dirhmun te vun chim ka duh i si ka lawm tuk. Si le chairman caan nak pe kho ve lai maw? I vun pe ve ko vun pe colh ko ve. Eh. riang pu chairman suimilam zei can dah kan thut khawh lai kan caan hi. Caan kan nei pah rih ko 11 tiang hi kan ṭhu te lai i natin caan kan nei ko kan ka kan hei lan te ko lai. Le ka lawm. Le ka hin pu tawk kam Pu Tawk Cem nih na halmi he pehtlai in Pi Ni Sui Lian nih tling tein an leh cang i keimah nih a tlawm te ka ruahnak kha ka rak chim ve lai. Cun mah hlan te ahcun NUG nih a tuahmi phunghrampi he hin Chinland Council nih nan kalpi te hnga ding phunghrampi hi aa cakalh maw timi question ka um i ka kha kan an phi rih lo te ka ruah caah tu ah ka vun in leh lai. A hmasa bik ah Pu Tawk Cem question hlan ah kei cu aa cakalh lo ti bak in ka hmuh. Ziah ti ahcun Pi Ni Sui Lian kan chim cang nain ziah huai timi question kha cucun na chim khawh nan ti a si ahcun NUG nih chuahmi Federal Democracy Bring in Seipai tit kum thong nih kum 20 kum khat a chuah i NUCC zong nih mipi nih NUCC ti tikah Chin National Unity Council nih Consultative Council nih approve tuah cang mi cu seipai ti thi a si. Cu ahcun fiang tein a langmi cu NUG a kalpi mi ah Union Vision Pi Rang Su Zi Hman Chiat timi ah siseh Union Value Pi Rang Su San Tam Bu timi zong um. Cun Laingun a che khan a pai hit zong ah fiang tein a lang i mah ahcun U Pai Pia Thaing Khun Pine le Federal Unit pawl nih Federal Unit timi cu zei paoh si ko mu. Ku Pai Pia Thaing Khun Tan Tu Khun a um timi fiang tein a lang. Cun a chekhan a khunh zimia timi ah a lang ṭhanmi cu Pine phuaihsi pung a chekhan upadi gu Zisui piahthan khunh si ding tiah Kawl holh in aa ṭial. Kawl holh si ca Kawl holh in ka rak chim lai. Cu caan ka chim ṭhan si ahcun Kupai piahthan khunh le ṭanṭu khunh timi hi pine pawl nih a chekhan upadi hi anmah tein an suai khawh timi fiang tein a langh ko caah hihi hi kan sermi hi kan phunghrampi cu a chung ngai vun luh ca caan um lai lo caah cucaah cun aa cakalh lo ti bak ka chim ngamnak ka hmuhmi ka chim ngamnak hi a si. Curuang salo kan nih nih khan Lairam Lai ti tikah sorry Chinram i kan vawlei cu Chin miphun nih kan lawng kan neih khawh timi hi kan ser. Hi ruang kan mah MP chung han ziami tha lai maw timi ruahnak hi le a cheu zong nih kan ti pah. Ziah ti cun atu i ka vun chimmi federal democracy bring in a sei tit timi an zuzi a sermi ah hin ti hin a ti. Min he tayan zata paisai hmuh vawlei resource pawl ngeihnak ah hin pine adwin si mene tayan zata mula painsin di pine ta mya adwin ne thain tu mya ta phit di ta tia kha kha kan ni nih define kan tuah than mi cu Chin lumio mya kan ti le Laimi miphun ka sa ko lai tiah tha tein puitling tein mu he bawng he upadi he an sok i Laimi an si ko ahcun khazei mi paoh an si ah Lairam ah an um ko ahcun me pai sin a si ko ko timi hi kan nih nih kan pom ning si caah kan sermi hi an zuzi i charter seipai tit he aa cakalh hrimhrim lo timi hi ka chim ngamnak cu keimah ka hmuh ning hi a si. Cucia cu a hlan lio tuan deuh question he pehtlai siseh law cun Pu Tawk Cem nih na kan halmi ah khan ka chim cia bang ti ni sui le ni tling tein sau nawn te le cang nain nan hmuh ning cio nan ti caah ka hmuh ning hi ka vun chim ve lai. Pi ni sui le na khan aa khat ko. Tlawmte biachih ka duhmi cu atu i kan kalpimi hi Interior ca a si. Tawlhanzi kala ca dothlennak tuah lio ah atu constitution suai cuahmah mi hi. Le hihi hi mana question kha 1 2 3 4 kha voi khat ah si te ko lai. Kum thong nih kum riat dothlennak hi NUG zong nih hlonh kanmah zong nih kan hlonh. Cucaah a voikhatnak hihi hi kan tuahmi hi do tu dothlennak lio kan tuahmi hi Chinland Council derhmi hi uknak ca a si lo. Council si. Council tin uknak ṭa Tikhin vun chim ahcun a luan ciami caan cun party pakhat si. Ram cozah a sertu dingah party si te ko si Chinland Council. Party ti tikah ve lio tlawmte ruat hlah. Ni ti cun party pakhat nih uk chung cu democratic a chuah cun American ah democratic policy kalpi ko lai cozah kha ser ko lai. Cu ve bantuk sel Chinland Council hi kan tungtlangpi line hnun decision petu a si. Hi tangah hin cozah ti pawl, tayazi ti pawl um ti kha si, um ti piu zi kha. Cucaah hi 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 Chinland Council a ser in ni 60 chungah Chinland cozah ser lai timi hi kan constitution draft chung. Cucaah cun cozah ser te lai. Kha cozah kha cozah nih an ran te lai timi te kha tawifiannak chim ka duh. Cun a rian pakhat cu interim ah hin cu cozah a ser te tikah cu cozah nih a tuah ding a hmaithlak ding rian tampi lakah a biapi ngaimi cu transitional period constitution a suai te lai. Cucu atu na vun kan halmi voi khatnak question. Tei tikah aho nih dah hruai lai timi kha. Tei tikah hruai ding phunghrampi hi atu ah hin cozah interim cozah cu ahcun cu nih cun a ser lai a rian ngan bik a si. Fiang ko lo te. Cucaah cun kha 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 transitional atuin pu piang kawl holh in kan vun chim ah hin a chel cun piang deuh. Atuin pu piang hi kala i uknak ding hruainak ding phuaisi pung kha a ser lai. Cu ahcun teinak kan hmuhmi cu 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 phuaisi pung cu kan kal lai. A ṭhing si hrimhrim lo. A hlan ning kha si lai lo. A thar le fiang deuh in ka hmuh ning ka chim ahcun kha lio ah khan Lairam hruaitu zong kha Chinland Council a si rih ko lai. Thimnak um rih lo si ta. Ho nih uk hlei lai. Cun constitution zong cu atu i ser hnga ding mi khan a si te lai. I Chinland Council i hi constitution draft hrim an ummi cu Chinland Council i a caan cu zeitiang a si lai? Cozah cu zeitiang a si lai? Cozah cu Chinland Council i a caan cu atuin kupyangzi dothlen atuin kupyangzi transitional period i ummi cozah nih khan aa lak ve lai i constitution pakka mu zulh ding phunghrampi kha biatak tein a ser lai. Kha tikah khan cun national referendum kho lai. Khakha a tuah hnuah mipi nih hnatlak ciami constitution ning khan thimnak um cozah thar taktak thim lai. Cu cozah thar a chuah hnu cun Chinland Council zong a dih lai caan kha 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 kan kan tuisar cuahmah mi constitution draft ah um cu si. Cucaah cun a karlak ah hin hi dothlennak hi dih sehlaw a hruaitu ding cu Chinland Council pi nih cozah cu a remh a remh lai ka ti tikah atu i ning hin a sa kho lo men a tlawmte ca remh hau. Tikah khan cun umtu ning cu phunghrampi ser kha a rian nan si lai. Tungku piang ci kala mu transitional period lio i cozah a si ah zei si ah a rian ngan bik cu Chinland Council rian ngan bik cu maka kha pakka constitution ser dah khan a chi te. Kawlram pumpi kan zoh si ahcun khatikah khan Kawlram pumpi khuaisi pung pakka zong kha a ser ve lai. Khatikah khan atu i zumh ummi cu Pi Tawng Su Hluttaw pawl kha an kai ve lai i federal democracy pungsan khan a thar in ram Kawlram pumpi upadi kha an ser ve lai. State pawl i ummi MP kha state ca kha an ser than ve lai. Bawmchan in mu zeitin na salai te tung tlang kha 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 umtu ning a si a si timi te kha hruai ka duh. Cucaah ka bia ka vun tan a si ahcun kha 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 dothlennak a dih hnu ahcun a hruaitu cu NLD hruaimi si hlei lo. CNLD hruaimi si hlei lo. Atu Chinland Council nih a hruai ning te hin cozah kha cu rectify, modify tuah le mah ning kha rih naw ṭha la rih lai ṭhat lo cun a remh lai. Chinland Council cu um thluahmah ko lai mah hin a hruai ko lai timi te kha nawh ṭhan ka duh. Cun a pathumnak ah hin oh Pitu Council he aa lo na timi kha council timi tu cu mu Pu Tawk Cem pei si. Council tu tu kha cu ti ni sui le ne chim ko cang le council kan ti lo ahcun cozah le council council um lai cozah um lai. Hi council timi tu cu bu pakhat tinak si ko mu tonnak si ko kha cu a min kha cu a hlan lio ma sa chan kha a min kha council tin ca lo nain council timi cu amna bia security council ti bantuk mu United Nations Security Council ti bantuk si ko a min council timi kha cu bu bu khat a min auhnak ah a dawnak kha si ko ti ka hmuh tlamtlin le tling lai lo kha cu a min ah kha cun buai hlah usalaw uknak a chung tu kha biapi sa ko vawlei cung zong council tu council kia council an ti ko lai ti te kha keimah ka hmuh ning cu si. Cucu cun a tawinak in chim ko ning law mi hi a biapi ngai ca a fian lo si ahcun rak kan hal than ko law mah zawn te khan ziam cun na timi kha dah timi kha welcome si welcome si rak kan hal ko chim khawh sa ko na thawng sit phoi si pung kha kan zulh ti lai lo caah ti kha cun system thar a kal ko lai timi te kha cun NLD zong nih a tlai hlei lai lo. Mah tikah hin atu tik zong ah hin party hi chim than ka duh cu atu lio ah hin party timi hi kan keimah NLD ka sa asanain party timi ka khan kan chim ti lo chim caan zong sa lo a chim zong a herh Lai party zong chim hau lo cu party zong chim hau Zolen ko Zomi party zong chim hau lo atu ahcun dothlennak caan si dothlennak ning kal lai chim a hoh te tik cu cu election taktak a chuah tikah pakka a chuah tikah khan cun party cu a phunphun aa thleng lai a phunphun um ko lai khati khan party chim caan si atu an chim hrim kan i tim lo a chim lo an chim bak lo le a cheu nih cun mah ka zawn ah khan mah he pehtlai chim cu an NLD kha NLD mun Kawlram mun an kal lai te an kan ti ma cheu nih a si a sa bak lo a sa bak lo thil aa thleng cang timi te kha keimah hmuh ning chim si ka lawm bia sau lai. Siseh vei ah ka lawm taktak tling ngai te nan vun ka le e ka lawm ngai ngai e nan bia nan vun kan ruahmi chung te khan pahnih te poi auh ka vun duh thanmi cu Cia kal ah auhcheu i ah khan cun tulio i Chinland Council nih khan a hruai lai ti kha ka vun i fian ning a si i a si ko rua te ka ruah. Mah cun a pahnihnak ah ziah council tiah nan ti duh ka timi kha keimah question ka vun thiam deuh lo zong si i ka vun hal duhnak taktak cu zei ruang ah dah Chinland Council ti loin Chinland Federal Government tiah nan ti lolo ko lo i cucu Federal Government nih cun Ciakala zong cu a hruai lolo ko lo timi te kha ka question a si i caan nan ngeih si le cu le dong ka let than te ko law ka vun i lawm ngai ngai i sikun seh bai ah cun ka vun pe than ta lolo ko lai i pahnih te lawng si i a pathumnak i ka question cu Laimi hi chak le thlang in kan um i kan i ton tik paohpaoh ah Chin tiah kan ti ko natein Kawl holh kan hmang lengmang i nihin ni Chin miphun nih lungrual taktak in hihi khuapau dothlennak kan tuah lio ah hin Chin miphun nih hmailei ah a bupi kan i tonnak ah Kawl holh kan hman ti lonak ding ah common language ngei ding hin tah timhtuahnak nan kan ngeihpiak kho maw timi te kha a pakhat a pathumnak ka question si. Mah cucun a palinak i ka question cu atu ah Hakha Thlantlang in MP ahcun a tlingmi cu mi nan rak campaign nan tuah lio ah khan miphun le ram ka dirkamh lai. Keimah nih ka chuah ahcun ram kan sersiam lai ti lawng tein mipi cu rak kamh cio a si. Asinain a taktak ah Kawl ralhrang nih uknak a vun lak tikah a cheu cu anmah Kawl ralhrang le mah an va ṭan i mah zeidah a si hnga nannih cu nunnak pakhat lawng kan ngeihmi a si caah ramleng tal in zeitin tal in kan remh kan ser kho hnga ma tiin dothlen ah nan i thawh i inn le lo cingla rualchan kaltak in ramleng tal in nan doh. Cu lio ah a fawinak ka vun chim ahcun kan Chinland huap i zoh ahcun kan Chinland chung in NLD party president and chairman hna ma cucun NLD party chungin MP a tlingmi hna pawl khi ramleng zong ah kal i va dohnak khua va khan cu chim loin tikhin khua chungah an um i hnangam ngai te ko in ummi zong khi hmailei ah tah kan ram hna va ṭha sehlaw khi hna pawl khi miphun le ram ka daw ko, miphun le ram ka hruai lai, miphun le ram caah rian ka ṭuan ko lai tiah ti hna sehlaw mipi nih zumh ngam awk an tlak ti hnga maw timi te kha pumpak nan hmuh hna ning te kha chim awk a ṭhat si le cu mah te cu vun ka chim te vun kan hrawmh te u timi te kha vun in sawm kan duh hna tampi ka lawm. Question tha si he tu he. Question tha tuk tha. Pi ni sui nang la thiam thiam hi vei nu hi nan ruahnak tling le un let masa tuah azing kan bawmh te lai ka cu. Utok cem hi me khun tha tuk e question a sang tuk hi tu hi. O kan mah le ruahnak cio tu kha hun chim ko si mu MP ne le ve ne kan chim mi si loin mah le ruahnak cio tu kha kan vun chim mi si bia na ka hal kan kan hal mi cungah pei ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Tunai ah Chinland Federal Government zong nan ti ko lo na kan ti kha sun kha patung na der mi te zong hi zei kan te lai ve a donghnak Chinland Council ve ngi la khampi zong cu kan tuah rih lo i khati batung a dirmi zong an um tung an min hi timi te zong khati vei ah Nila khanpi ah tlakpi a that si cun tlakpi khawh a si timi te zong kha vun in leh kan duh. Mah na min Chinland Federal Government na vun timi te kha khate kha vun pakhat siseh cule common language ngei ding ah nan i tim maw timi te kha na vun chimmi te kha ka lungtling tuk. Nihin ah Laimi nih miphun he tete kan tam kan holh a tam tuk tlangkhat a tlangkhat ah hman ka ho a khat lomi si tikah holh kan i khah lo tikah kan i pehtlaihnak kha a har kan i pehtlaihnak a kha a har deuh tikah kan lung aa rual kho lo nihin a Laimi kan lung aa rual lo ee kan lung aa rual ka Laimi kan lungrual har tuk ee ti ho po an, an chim cio hi a biapi bik cu holh a si common language kan nei lo caah a si ti hi kei ka, ka ruah tawnmi a si. Mah ca cun vai vun chim ko ning law kan pa le Dr. David Van Bik te pawl mifim pawl hi zei kan ti lai Hakha holh le Hakha ca hi tampi kan hman khawhnak ding ca hi an rak i zuam tuk. Vai vai biaknak lei pawl hi an rak i zuam tuk. Kei zong kha kha ah khan an bia la an chimmi kha ka rak ngai tuk tawn i Hakha holh le holh timi kha cu an a holmi an tam deuhdeuh paoh ah khan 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 te kan ti lai common language a tam deuh cu a cang ko ti khi kei i ka pom dan a si ma cu va cawn le va ve cu ralkap cozah chan ah cu kan cawng kho ve lo i ti Hakha holh kha Hakha Hakha peng le Hakha miphun le le Hakha holh a holmi nih khan hi kan holh te hi Laitlang pumpaluk ah hmang kho hna selaw thei dih hna selaw kei ka thinlung ummi hin ta Hakha holh kha a lulu in amah automatic in common language a si kho. Mah kha kan pale pawl nih tampi an rak chim i Hakha holh a karnak ding caah Hakha ca le Hakha holh le Hakha kan nunphung zong si a mu tampi kha Laitlang hmun kip ah kar seh ti kha an rak i zuam tuk nain nihin ni tiang ahcun ralkap uknak tang ah kan um tikah kha zong kha an i zuam tluk khan ti nihin ah Hakha holh kha common language zong ah kan hmang kho lo. Khakha cu va um ko seh ma ca cun hihi ngei ding ah nan i tim maw timi kha zei kan ti lai lo lo se ahcun kan i tim hrimhrim ti cu kan chim kho lo na khakha cu ruah hrimhrim a hau mi a si. Hmailei ah banabia kan hawl kha dang liang luang i a herh ah zei kan ti lai international language a simi mirang holh zong teh kan fa kan nau hna tu khi ramleng phanmi pawl le bang cu an ka chim te kan innchungkhar ah kan fale le English lawngte an thiam nu le pa nih kan kan holh kho ti lo kan fale kha bathum ba in kan cawmpiak kho ti hna lo an ti ramleng a ummi kan fa kan nau hna mu kha harnak kan tong cang cu ramleng phan pawl hi nu le pa kha an upat hnu in ramleng an phan an fale kha ka khi an hrin hna an hrinmi an fa nih le nih international language English duh tawk in an holh kho an nu le an pa nih an holh kho ti lo ka te hna ka tu ramleng kan unau pawl tam tuk an tawn cang tikah kei hoi hna cu keimah i ka thinlung i khi zei ka te chunmang ka manh mi hen ta ma ca cun zeidah zei kan ti lai ramleng a phanmi kan u kan nau ca zong kan ma ca zong ah English zong hi common language atu ah zeidah pawi ti tiang khi ka ruah cang Mak te kha zei kan zei kan ti lai nan i tim maw ti khan cun kan bupi kha tu cu ral kan do cuahmah lio a si tikah ral zeitin dah kan kan tei lai timmi kha ral donak lei ah khan a zei paoh kan thazaang kan sui ngun chawva zong kan ruahnak vialte kha ral teinak lei ah zakhat ah 80 cu ka kha lei ah khan ho paoh kan thinlung a kal tikah. Kan an rak ruat cio ko lai. Mah ca cun teinak kan va hmuh tikah khan cun khaman lingkui cu kan nei hrim hau. Mah ca cu ramleng a phanmi kan unau zong tampi an um cang i annih nih international language an hman cang tikah anmah bantukin zong te ramchung ummi pawl nih English zong common language ah tuah khawh si ko cu te. Ti tiang khi kei i mu kei i ka chunmang kan chim ti lai cu ka chunmang ka vun hawlmi a si. Ka te kha vun chim ka duh cu le tunai na vun ti mei ah khan kum thong le kum 20 thimnak ah cun ram ca ka zuam lai tiin me nan kawl i e na vun kan ti mi te kha ka lawm tuk. Thimnak ah cun kan khua kan ram caah khua le ram ser timi hi cozah si lawng lawng ah ser khawh a si. Kan khua kan ram caah mei kan herh, ti kan herh, lam kan herh, thancho kan duh. Kha vialte kha cozah cozah in mipi cozah kan ser lai i mipi cozah he kan i kop lai i kan khua kan ram ah kan lam, kan ti, kan mei, kan kan hunchonak a zei lei paoh cozah rianṭuannak vialte kan ser lai ti kha ka rak kan rak i ruah cio kan ti khawhmi tawk tein sihmanhsehlaw tunai na ti bantuk cun kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah mipi cozah an ser sual lai ti a phang tukmi ralkap nih vei hriamnam he an kan rian ti kha zeihmanh kan tuah kho ti lo. Kan fa kan nau nih Lai Lai meithal te an i put i ral an do tikah hin kan ngaihchia tuk. Sihmanhsehlaw hi zong hi kan teinak si te ko lai. Timi tu kha thazaang la rih la rih la cio hna usih. Hi chung hin kan luat hrim lai timi tu kha thazaang la usih timi te zong kha vun chim ka duh. Cule NLD party ka chung an ngam tein an um ko timi zong kha ka vun theithiam ngai. Minung cu kan ruahnak le kan pawmnak cu a khat dih lo cu teh. Mah ca cun zei kan ti lai atu ni hin ah hi tluk kan mipi kan fa kan nau le kan ti lai hriamnam in kan kah piakmi kan inn kan lo vucam ah kan tuah piakmi leikap ah a ṭangmi zong cu kan um ve ko lai. Minung sinak ah kan ruahnak cu a khat lo cu teh, kan dirhmun a khat lo cu teh. Ke hoi hna cu hmailei caan ah kan ram va tei u si law kan ram constitution kan suaimi hrimhrim ah hin hi hi fakpi in kan kan suai chih hau ti khi ka thinlung a um tuk. Nihin ah kan fa kan nau pazeizat dah nunnak a dih, pazeizat dah kut le ke tlamtling lo in mipum tlamtling lo an i chuah, mi zei pazeizat dah an inn an lo vucam aa cang. Kha vialte kha kan fa kan nau mino pawl nih tu record an nei dih, an nei dih. Ca tuahmi tu hi an tam ngai, an tuah cuahmah, an tuah cuahmah. Hi vialte hi ro bantukin a tang te lai i nikhat teinak kan hmuh tikah cun aho kha zei kan ti lai, a nunnak a pemi ni kha pum tlamtlin lo tiangin dothlennak ca tangmi ani kha zeiti zeitindah kan ram teinak kan hmuh tikah zeitindah khan ha pawl kha kan conglawmh hna lai, zeitindah kan tuah hna lai timi kha u kan ram constitution timi a kan hruaitu ding upadi hrim ah kan ser ding a si timi kha kei ka thinlung ah a ummi a si. Cucaah cun vawlei cungah mania India ram zong luatlazi an rak do lio ah India tamaing ah ka cawnmi pakhat te cu miphun pakhat kha cu min kha cu ka chim duh lai lo maw, miphun pakhat cu Mirang ral doh lio ah khan an rak doh duh lo. Kan nih cu doh hau lo, tei zong kan tei lai lo, masa cun rawl kan ei ṭhiamṭhiam ko, Mirang doh hau lo, rawl kan ei ṭhiamṭhiam ko i ma ca cun ral do timi cu har cu kan do lai lo an ti, an do lo. Kha a do lo mi miphun kha nihin kha an constitution bak ah an rak ṭial chih tikah zeiti hmanh ah khan miphun pawl kha zei kan ti lai, hoi hmuhmi ho cawi ho hoi nih an comi covo kha an co ti lo. Kha bantuk tiang khan vawleicung tuanbia mu vai a um len ko lai dah. Keimah i ka theimi te pakhat te kha ka vun chimmi si. Cucaah cun ka chim duh bikmi cu zei kan ti lai, hi tluk kan ram caah kan ram dothlennak kan duh tuk i hi tluk i zei kan ti lai, kan nunnak tiang thapi rian a ṭuanmi kan fale kan nau vialte le a tuarmi vialte hi zeitik hmanh ah philh lo ding, teinak kan hmuh tik i kan ram hruainak constitution pi hrim ah maka ṭial u si law i hruai u si timi te kha ka chim kho tawk si seh law, a dang hnangam te ummi le tei a rialmi cu um phung si ko. Ka ka cu minung sinak ah cun vei ka minung cu kan i dang liang luang ko lai i kha kha cu kan thinlung ah fak piin chia lo in teinak cu zeitin dah kan hmu zok lai i Chinland Council pi ah kan vun ṭangṭi lai i kan fa kan nau vialte he kan mah mipi vialte he kan ṭangṭi teinak tu ka ran khawh chungin hmuh khawh hau. Kha kan tei hnu khan zei kan ti lai, ral hriamnam in kan tei hnu in uknak nih vun zul chih lengmang lai. kum thongkhat le cakua le sawmriat kum riat ah kei ka hmuh ve mi university siangngakchia pawl nih he an au an khuang ciammam i thongkhat zakua le sawmriat le kum riat ah Lansin party pi a rawk i Kawlram cozah vialte a rawk dih. A rawk dih an tei university siangngakchia nih an tei cozah an thil an thil khawh an thil khawh nain zeidah kan rak nei lo tiah kha khan ochohi caah khan uknak ca khan an hnu lei ah a dawi colh lo a dawi colh lo tikah August thla chungah Kawlram cozah uknak pi vialte a ṭil ko mi pi kha September ni 18 ah 1988 September ni 18 ah ralkap nih aana an lak ṭhan. Mah kha zeidah si ti cun Kalay ral tuknak a kal thluahmah mi kha an hnu lei in uknak nih a dawi colh ve lo tikah uknak pi khan kan lak piak ṭhan. Mah ca cu nihin ah Chinland Council kan phuaimi zong hi Kalay khin ral ral zong kan tuk lai kan tuk ding uknak zong a hnu len a zul dawi cuahmah ve lai i mah kha ral zong kan tei lai kan teinak hmunhma paohpaoh ah khan uknak kha kan ser chih lengmang lai timi kha kan ti lai Chinland Council nih a timh chih ve ve mi zong a si i ka chim duh bik mi cu kan ti lai kan thinlung ah khan a hmasa bik ral kan tei ta hau ral kan tei ta hnu in kan tei cangmi hmunhma ah uknak kha mipi uknak kha nih a zulh lengmang lai ti kha kei ka hmuh dan a si. Cucaah cun Hakha CDF kan fale vialte zong forh kan duh peng hna. Teirial rih ko u, teirial rih ko u. Hakha nih zeitik hmanh ah Chinram ah hmaisuang bikmi cu Hakha si ko u. Hakha le Hakha pengkip i kan fa kan nau Hakha hrinsor vialte Hakha pengtlang hrinsor vialte hawinak in a hlei in thazaang chuah hram ko u timi kha vun chim chih ka duh ka lawm tuk. Le Pu Chairman tlawmte ka ruahnak chim khawh kha. Asi ahcun a dang question te te um kho i Dr. a kan halmi ah khan Pi Ni Sui Lian nih tling tein a vun chim ko na bu ah kan ruahnak cio kha kan hmuh cio kha tlawmte chim ko i a chim ciami zong kha nolh lo kaa zuam lai i keimah ka hmuh ning te tu kha tlawmte tawifiannak in chim kaa zuam lai i a dangdang chap chih ka duhmi tete. I Ciakala Ukchozi ah hin zeicahdah Chinland Council tiah nan kan ti? Chinland Federal Government nih hruai lai nan ti ko lo timi te kha a voikhatnak zong na kan hal cang lai kan nan fian mi a tling deuh rua lo. Makha nawl hlan ka duhmi cu si ram hruainak policy Chinland kan chim cang lai maw Kawlram ko Chinland ram hruainak upadi a tungtlang a tlaitu cu Chinland Council a si. A tang ah khan uknak lei Chinland government cun tayazi lei cun upadi piuzi ti pathum um caah Ciakala caan kan phanh tikah cun khakha pathum kha um ṭhiamṭhiam lai. Cucaah cun Ciakala i cozah cu Chinland government, federal government zong cu a si ko lai. A min tu cu ka chim bia lo, zei paoh mun ko si. Asinain uknak le upadi piozi upadi caah khan mah nih khan an uk lai, an tlaih lai tiah kha hla lo ding ka hmuh. Cucaah Chinland Council cu um ko lai i minung cu a thlen khawh si. A chungah cun tampi um. Council upa kum tam te hna um ve. A thleng ko lai mah tein minung cu an thleng ko lai nain a min cu um lai. Amah nih khan khi a cunglei khan control and balance a tuah peng ding si caah khan Chinland Council in cu um ko lai. A tangah phu thum zong kha ana ci tung zat zong kha amah tein a kal thluahmah ko lai. Minung tu cu na thleng lai na thleng te ko lai. Herh timi te kha tu fian lai ka hmuh caah keimah ka hmuh ning ahcun atu i thil um tining cu ciakala chozi caah hin cun ciakala Chinland Federal acozah si zongah pini sui nih chim cang a min kha na chim mi zong kha a bantukin idea thar na kan pek mi kan lawm chim caan chim tak tin an kan ti ko hi zong kan chim te lai kha bantuk ruahnak wat thar te na bin put kan lawm lai i welcome si cucaah cun Kha cu cozah cu um ko lai. Hruaitu timi khan Chinland Council khan a hruai thiam lo ahcun mah Mandaing pathum kha a hruaitu ca hau thiam. Ana pathum kha mah te ah khan a si ding ka hmuh. Cun holh common language kong kha te nan ruat lo maw ti cun tukhan pini sut le chim to lai. Atu caan hna kan ruat lo kan chim lo. Cun atu ah cun dothlennak hi tak tein kal si caah. mi mi lungthin chungah um ko lai um ko. Cun zeitindah ṭhat lai timi zong hi pakhat pahnih biaceihnak cu um ko lai nain meeting tuah taktak in common language ca ruah cu um rih hrimhrim lo. Keimah ka hmuh tawk ah theih lo zong si kho men khate khan leh kan duh. A caan zat tikah cun a kal te ding cu a si ko timi te kha chim ka duhmi a si. Cun atu ah hin campaign lio ah kan miphunpi ca nan ti i bia tampi nan chim. A cheu cu ram chungah a cheu cu ramleng ah ti bantuk question he pehtlai khan a hmaan. Le atu i tuan deuh a rung ah khan a hmasa bik ka tlangpi in ka chim cang i kan mipi he um ṭin rianṭuan ṭi kha kan rak ti si. Asinain a kong tampi ruangah ramchung um awk kan ṭhat lo caah leng kan chuahnak a si. Atu ah mi tampi nih an kan zamtak timi aw an zong kan theih. Kan zam taktak. Kan zammi hi kan zam in kan tli thai lo timi te tu hi chim fian ka duh. Kan ram caah, kan miphun caah, kan ram ti tikah kan Lairam caah keimah zong cu Hakha nih ṭuanvo ning ka phawtmi a si caah Hakha caah zeidah ka ṭuan lai timi te hi ka ruat peng ve. Ka zaam tiah ka tli in khe Sitoi ka phiatmi cu si lo ti ding lo. Cucaah cun khate kan thei piak thiam u. Atu ah kanmah bantuk MP pawl hi minung a sawm tampi lei khi an tong i thong kum tampi an tla. Kha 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 kan upat hna. Asinain a chung rian ṭuan awk ṭha lo. A thimi zong zaza si an si cang. Kha cu a te in chim piak lo. Cucaah cun kha kha hrimhrim kha kannih kha um awk kan ṭhat lo caah kan zamnak hi si. Kan nan zam tak hna kan lungthin cu nan sinah um ko. Hakha khua um ko. Hakha mipi zong kan ngai ngai hna. Hmunkhat dir ti si, lapok ti ding ti si, rawl ei ti si, bia chon kan tuk. Atu lio kan dir hmun ah hin kan hawikom hmanh hi kan chon ngam hna an ca. Ti tiang lawng si lo. Cucaah cun khate kha fianter mi si. Ramchung ummi hna teh zeitin an si timi tu cu personal issue cu ca hin zeihmanh ke cu ka chim kho lo. Le hihi cu anmah private issue a private cio khan a si caah zeitin an um ko timi tu cu tu ah hin ka chim kho bak lo le chim ding zong kaa tim lo. Cun pahnihnak ah annih kha teh dothlennak dih salaw ram hruainak ah hin an i tel ṭhan lai maw ti bantuk kha kha cu uh, definitely cun ka chim kho lo nain thil umtu ning cu tihin ka hmuh. Hluttaw kuzale member of parliament pakhat hi mipi nih election in thimmi a si kan si le cozah pakhat a thawh hlan lo election pakhat um hlan lo hi mah title kha a chiah khawh si. Mah kha in principle mu le mah kha a si caah cun amana bia ah hei ti ko ning law NLD cozah chan 2015-20 ah khan Lotte Khaing ti kha NLD party ah an bochan ngaimi si. Party nih khan a hnu ahcun party in an phuah. Asinain Hluttaw kuzale cu a si. Meeting a kai peng. Kha example pakhat. Cucaah cun ramchung ummi hna teh dothlennak aa tel lomi hei ta ko selaw an i tel tel lo kan thei lo hei tiang tein. Sanain dothlennak ah aa tel lo ah hei ruat ko hna selaw hei ta ko hna selaw. Hi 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 cozah ciakala an ṭhut diam ning cu MP dirhmun cu an sa ko lai dah tiah kei cu ka zumh. Ka zumh. Keimah ruahnak si sawh. Le hi ruangah hin atu tiangah CRPH le vei zong nih hin zeihmanh upadi zong an tuah lo, zeihmanh an chim lo. Anmah an chim lo, kei zong ka chim ngam chinchin lo, ka thei lo chinchin. Le sanain keimah ka hmuh ning thil umtu ning tu cu tuan deuh ka chimmi kha MP pakhat timi cu minung nih zapi nih thimmi si caah a va hru ah a va nga tah santlai ah tlai lo ah minung thimmi si cang ah legitimate a nei. Cucaah cun MP sinak kha cu a tlau colh lo amah tein automatic in a tlau lo tin kei ka hmuh a si. Caan zei maw ah cun ka chim kho ve lo mu caan zei maw atu kum khat kum hnih kum thum kum li kum ah a tlau lo ti ka hmuh. Cu vial cu kan leh khawhmi si selaw anmah he cu kanmah nih soisernak zong um lo, utatnak zong um lo. Ministry le chim bantuk khan kanmah pumpak cio i concept kan si. Le kei ka concept cu democratic way hi Kaa tlaih peng. Kaa tlaih peng. Democratic timi cu mipi nih uknak lungthin system ti kha sak ka te kha chim ka duh. Cun tuan deuh ka chimmi ah khan tlawmte lungpian lonak um kho men te ka hmuhmi cu Lairam vawlei cu Chin miphun nih kan neih Chin Lumio mia ka ta paisai ku si di. Tan Chin Lumio ti te ma zei kan si. Chin Lumio timi hi Chin Lumio timi hi Laitlang ah ummi Laimi ka si tiah a butmi paoh kha Chin kan si. Nanmah hi America nan kal i America ah tampi nan kal i American nainganta citizen nan lak si ahcun anmah i rules and regulation ning in American citizen si. Cave bantuk cun Chinram ah hin um ṭhingmi an siah um tharmi an siah kan rules and regulation ning in Laimi Chin miphun sinak an cohlan i an tuah ko i rules and regulation nih awnh komi bawng in an luh ahcun cozah nih khan Chin minung sining kha cu a cohlan ve a hau lai ti ka hmuh. Indigenous people lawng kha Lai aa timi a pupa khi chan vawlei thawk ah Chinram aa serkan ummi lawng kha Chin lumio kan i ti si ahcun kan bi tuk lai. Khakha cu vawlei cung phungphai zong si lo ka hmuh caah khate kha ka chimmi a si. Miphun dang an si zongah kan rules and regulation kan nawl than rules and regulation ning in Chinmi sinak awn ko i a duh ve a sok ve i authoritative body nih a sa ko ne ti cu Chin miphun ah kei cu tel ding ka hmuh kha a si. Cu keimah hmuhnak keimah hmuh ning mu. Cun mah ka zawn ah hin Hakha ka si caah Hakha ai si caah keimah hi ka khua hi Thlantlang peng ka si. Ka pu ka pa hi Hakha sangte chuak kan si. Le ka kha cu um ko seh lo. Kha kha cu ka chim duhnak si lo mu. Cucaah cun Hakha hin Hakha khua a rak tlami Hakha kokek khi an um taktak. An um taktak. Asinain Hakha cu Venezuela nih tlawmte chim Chinram i myodaw si bantukin Hakha khua cu Laimi caah thlalang kan si. A si Hakha khua cu. Hakha khua ṭhancho ahcun Laitlang ṭhancho. An hmuh bikmi cu Hakha a si. Miphun tampi an cawk. Miphun tampi an ra. Pengdang zong an ra, Kawl zong kala pengdang zong an ra. Hakha khua khua an sa. Cucaah cun Hakha ṭhancho har tikah Hakha ṭhanchonak ding ah hin Hakha kokek minung nih kan tuah lai timi hi a si lo. Kanmah nih kan neihmi kan khua timi lungthin cu a ṭha. Dawtnak nei a si. Nei khun a si. Asinain Hakha khua i khua a sami paoh cu Hakha mi tiah ruat hna usih. Inntung derh an duh ah onh hna usih. Inntung derhmi paohpaoh ah Hakha mi na si ti hna usih. Kha hna sin khan ṭhanchonak tampi chuak ko usih timi kan lungthin kha onh usih. Lungthin pi mipi lungthin khualipi lungthin nei a si ti te kha Hakha mipi sin zongah a karlak ah biacah ka duhmi te ten ka duhmi a si. Kha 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 vial kha ka chim khawhmi a si i tawk cem a kheng dek maw mah ka zawn ah khan rian pek le pek lo ruang ah cun kei cu ka chim khawhmi ma lo ramchung mi hna hi dothlennak phan selaw dothlennak dih tikah hin rian pek khawh sanga maw timi tu cu policy nih neih te lai constitution aa suai te lai cia ka la constitution nih khan si te ko lai timi kha a donghnak a tawinak in chim ka duhmi si. A kheng dek ma kheng lo dek maw ka thei kho ve lo. Siseh siseh. Alom. Khen tuk nan khen tuk ka lawm taktak keimah pumpak in cun a rak ngaitu cio hna zong an i lawm hrimhrim lai dah tiah ka zumh i vei ah na biaruah bia na vun kan ruahmi a ṭha tuk hringhran i ruah ṭhan rih zong kan duh nang khua hnut cang ca a si. I A chu kan tuah ṭhan te na lai. A chu kan tuah ṭhan te na lai. Ruah ṭhan te na lai i nan pahnih cungah upatnak sang bik kan pek hna. Nan kumkhua a upa cang nan re a thei nan har cu bu ah kan miphun zawnruahnak le dawtnak ngei bu in hi bantukin caan tetlak te ah caan na vun kan pek i ai rungtlang au thawng zong na vun kan telpi kan bialehnak zong cu bantuk bialehnak cu ti um loin nan hmuh ning te zapi theih awk te na vun kan share na vun kan theihter caah khan tampi ka lawm pumpak in ti kha vun chim ta ka duh mi si siseh chairman ka lawm kha. Siseh kan i lawm tuk nan biachim nan bia lehmi le biahalnak nan i tuahmi vialte ṭha kho tak si. Fiang ko fiang ko tein thinlung put vei ah nan thinlung put siseh phung umtu ning vialte nan vun chimmi cungah khan kan i lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duh si. Cun mipi a kan zohtu vialte zong thaizing kip tu kan kau hlan dingmi kha lung awṭawm ding um lo. MP kong nih an ṭuan dingmi lung awṭawm ding um lo. Cun kan ralkap hna an dirhmun kong khua le peng le tlang umtu ning vialte kha atu ah a tlangpin an kan chimh pah cangmi kha kan mipi hna nih theih ṭha si tiah kan ruah caah tuzan zong ah a rak kan telpi mi hi mi van ṭha ngai nan si ti zong vun chim ṭhan ka duhmi si. Kha cuti si ahcun vai kha hlasaknak pakhat te kan vun ngai ta lai. Cu dih cun update ah kan vun kal lai. Cu dih cun ka hin Sia Henry sinah khan kan vun lut ṭhan ve te lai i tu cu hlasaknak kha David sinah caan kan vun pe ta lai. Kan ba pah vun vai ah vun vai pah tha vai ah thazaang tha vun i chuah pah khan a kan zohtu zong lungsau tein vun kan zoh u law update ṭha ṭha vun ra ṭhan rih lai ti te kha vun chim tak ka duh mi si. Tu cu David nangmah caan ka vun in pe ta. Lunglawmhnak tampi ka nei. Atu ka sak dingmi hna hi Tuarh Lo Sutpum timi hla si lai. Tuarh lo sutpum kan cang ai maw zan mang tak bang zei hme kan ton Zingkil dawt lo nga ṭah kan hna a fak tuk ee. Kan ram ti bang hun thlur ahcun Dawk lian ram hnin fa pei kan si. Cung fin no bor hawi thla tang pa bang. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lung ti riam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lu i phum u si. Chinram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei ṭhen man chuak nai kum Chinram ka thi tiang kan rawn zungzal lai. Chinmi vialte Chinram dawtu kan si bangin kan chun mang ṭha. A tlinnak hnga ṭang rual u si kan ca a si. Kan thisen le kan thlan ti he kan kilvenmi kan ram te hi sersiamtu ding cu nangmah na si. Chin miphun sinak zei nih iang lo. Chin kan sinak ah kan lung ti riam seh. Sifak sak ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lu i phum u si. Chinram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei ṭhen hmanh chuak ai kun Chinram ka thi. zei kan ngei lo. Ruat ve hmanh hringtu kan fa hna in kan hrang e. Zauk pennak kan lungthin kan khen cun phuang ko cang ni. Chin miphun lo chin kan tam te lai. Chin miphun sinak zei nih liang lo. Chin kan sinak ah kan lungdi riam seh. Sifah harsat ruangah kan ram hnu ka chit lai lo. Kan miphun sin lu i phum u sih. Chinram le Pathian he cun ṭhen awk ṭha lo. Zei ṭhen hmanh chuak ai kum Chinram ka thi tiang ka dawt zungzal lai. Kai lawm. A sang deuh na vun sak. Vai ah tha chin thluahmah, sang deuh na vun sak tha chin thluahmah. Ah kan i lawm taktak si. Ah vai ah tha tha kan vai nan nan chuak bal huaha tuk rua lo kan ti nain tha tha tampi nan rak um rih ti kha vai tu zan zong hin kan vun fiang kho than i ah kan i lawm taktak si. Kha cu ti sia cun ka hin kan chairman sin update tumtlang deuhmi update hi na mam lo vun kan chimh ta lai. E zei si paoh atu zan hi kan caan hman te vun sau pah ka hin kan MP hna nan theih bantukin caan an hmang kho tuk lo a ruang tampi ruangah tuzan caan an vun kan hmanpi khawh ca hin kan caan hman zong kha vun sau pah nak si ka hin kan biahal mi le kan bia ngaih mi tha i zei si paoh ah kan vun kan zoh thom ariu lo vai ah update tha tha hna zong kha vun tuah rih lai ti te vun chim ta ka duh kha cu chairman sin caan kan vun pe ta lai. Sir, update ka vun tuah lai. Atu tiang kan zohmi hna mipi nan cungah lawmhnak chim lo kum kho lo kan lawm tuk. Ni ni tiang ah CDF Hakha dir khawhmi hi nanmah bantuk kan mipi lei kha pek ruangah a si timi te kha chim lo kum kho lo. Atu lio dirhmun keimah CDF North America chim te dirhmun in pakhat te vun ten ka duhmi cu dothlennak tuah hi har bakmi si. I kan ralkap hna hi an on di dau tuk bantuk nifatin an nunnak an survive khawh ding ah ti Hakha CDF an nun khawhnak ding mipi nih phaisa tho hlau a dih bak khi si ko chim awk um lo. Mah ca cun thlakhat voikhat meeting EC meeting kan tuah hin keimah hi cu lawmhnak lawng kaa lawm tuk ti pin ka riantuan hawi zong in ka theih dih mi si. Pathian nih a kan zaangfah mualpho lo te a kan chiah kan lawm tuk ti ka chim peng mi si ne ni tiang ah. Tuzan zong update tampi a rat tikah kaa lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. I pakhatnak ah hika hin biahal tunai bia a rak halmi Pu Tawk Cem kha biahal lawng hal lawng lawng cu ka lung si lo dollar zakhat bak rak cheh te lawmnak kut van beng piak tau seh. Chim lo chim lo tuah bak mi kan si kan mah chim mi timi te zong kha vun than ta kan duh hna cun hika hin ral kiu lian ti si kan naupa he amah he Thian Hlun si. Tu tiang keimah sin a rak thimi hi dai hrawng hrang i thimi lawng te man ka phone dollar zaruk bak zaruk hrawng sang i tu zan zong zakhat a rak run than ca lawmnak kut kan bank piak rih ta hna lai. Ral Kio Lian zakhat cun Moses Lian kan siamah ni suite khua si rua ka te dollar zakhat a rak rawn ve ka lawm taktak. Tuchun tein ka rak zoh hna la tiah booking a rak ka tuah mi si timi te kha vun chim ka duh cun CDF Hakha hi nan kan chim lengmang mi si hi hnu kan chim pa rih lai. CDF Hakha kan ti tikah Hakha peng vialte hmun khat tiah phone e tuan mi kan si. I mi e Fellowship USA timi nih dollar thong hra ani zan an rak rawn timi te kha vun chim ka duh. Vun bank rih usih. Atu nai kha kan comment te khan mi e zong na tel cang ti bantuk a zei thei huaha lo rak tial mi khan an um i mi e peng hi day one in rian tuan ti kan si ti mi te zong kha vun chim chih ka duh mi si cun New York i Khrihfabu pakhat simi Tilkup ah nan an khuami chim ka palh sual lai. Sai Syracuse te mi si. Syracuse. Syracuse te si te. Syracuse Chin Christian Church dollar thong thum mara kan hlut kan i lawm taktak. Khrihfabu na biatak te kan dirpi. Cun hika hin Charlotte Charlotte an ti ma Charlotte an ti ma Charlotte an ti. Mirang Mirang khua pawl zong he Europe lei khua le peng dangdang ah zemlo i tam tuk i chim thiam a har ngai ti. Charlotte Chin Baptist Church timi nih Reverend Tok Al Khrihfabu si dollar thong nga a rak kan check rak kan piak piak kan lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I kan lawm taktak ni ni tiang kan dirpi mi Khrihfabu siseh pumpak tete nan cungah kan lawm tuk timi te kha tawi te vun ten ta ve ka duh ka lawm. Stalok kan i lawm tak si. Pechantu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan lawng ah hin dollar thong 20 luklak nawn si rua te ka ruah i tu ka palh ba. E tuzan ah rak pe kho tu thong 20 leng si rua e thong 20 leng si e a rak kan petu vialte nan cungah kan i lawm. Hakha CDF nan dawt le cu kan miphun dohthlennak dingah tei nan duh caah khan a si ti kan fiang. Cucaah cun hi nan tangka thawhmi he a lak si hrimhrim bak lai lo ti te zong kha thlacam bu tein Khrihfabu hna le ka hin pengtlang kip hna nih nan thawhmi kha a hmunhma te kal lai ti te zong kha hi vun chim tak ka duhmi si. Kha cu ti sia cun ka Henry sinah caan kan vun pe ta lai i Henry nih caan vun hmannak caan si ve lai. Nangmah kan i sawm Henry. Biahal na duhmi siah, thapek na duhmi siah, cun a dok a vai tlang kawm phun hna zong kha nangmah lei zong ṭha caan ṭha vun zoh te law. Hnu pa cang a tlang vun tum lo cang ko lai te. Malaysia kan um lio khan Rangkun nin LBC pastor pa nih pastor pa nih ramdang US a kal pan rak kan tlawn pah e atu cu thi cang. Mah lio i rak kan timi cu Laitlang ahcun rinhchan awk tlakmi he an um ti lo. Ka za deuh, ka ṭhawng deuh, ka fim deuh timi cu ramleng an chuak dih cang a rak ti natein tuzan caan ah hi bantukin Pu Ṭial Ling Hakha MP siseh, Pi Ni Sui Lian Thantlang MP siseh, hi bantukin Pathian nih Laitlang hngaktu ah an chiah hna. Laimi hruaitu an chiah hna. A fim zong nan fim, a piat zong nan piat ta, nan biachim zong a ngaih nuam. Kan i lawm tuk timi kha nan sinah chim ka duh. Nusal ṭha, pasal ṭha bak nan si. Pathian nih ram le miphun hruaitu ah hrimhrim ah fimnak zong pe hna seh, damnak zong pe hna seh, ṭhawnnak zong pe hna seh. Cun vei lady first an ti bantukin Pi Ni Sui Lian nih a chimmi hrimhrim kha pumpak thangṭhat hi kan uar tuk i ngol hna usih bantuk pumpak thangṭhat hi uar ding si lo. Atu i hruainak zong hi kan zapi te zero bak kan thokmi si a hram kan dopnak hi bak hi kan zapi te kan dopmi si ko aho nih an kan sawmmi zong khi si lo timi khan cun van theihthiam ko lai. Mah te hrim kha hmailei tuanbia ah a cang te lai ho hmanh nih philh hna hlah usih timi zong kha chim ka duh. Keimah nih ka rak thokmi si kanmah nih kan timi si kan timi an ngai lo hei tiktak biachim khi a ngaih zong nuam lo ngai. Cun tuzan caan ah a fiang tein na vun kan chim e ti bak khan chim ding si thil cu a hmaan ning tein mu a hmaan mi chim hi mi hna cun ngaih nuam lo ngai na tein a zungzal hmunmi cu a hmaanmi zungzal kha si ko timi kha chim ka vun duh e atu hi khua hnut cang caah khan kan mileng he usa pek lo awk an ṭha lo an mitkuh vui lo ngai khin US ram cun theih bantukin dinh caan zongah hi bantuk ram le miphun a dawmi taktak dah ti lo cu rak ṭhutpi bia rak ngaih timi hi um lem lo. Tuzan caan nih comment nan ṭialmi tete he zurit bu i ningcang lo khuasa tete zong kha nan rak ṭhu ko lai na te nan rak ṭial ti lo kan lawmh ngai nam kha chimh ngaih phun khat si ve. Tuzan caṭialmi tete hi cu milung fim har deuh. Mah si cun khua le ram ca zong rianṭuan deuh mi te khan an si hna. Thawhbur lei zongah pum aa pe deuh mi te khan an si hna kan lawmh ngai hna. Laitlang kan va tlun zongah kan ralkap hna he US ummi khaman huaha lo a ṭialmi ṭukṭak hna le vei a cu bu kha bu ti buaibai biaruahnak zong mipi ṭhutnak zongah biasi phai lengmang mi hna khi mah hna nanmah hna pawl nak in a hrut deuhmi pakhat hmanh um lo timi kha kan theihter kan duh hna. Catang ngei lawngte, tang 12, tang 13, tang 14 kaimi catang ngei mifim lawngte hriamnam a tlaihmi hna an si, dothlennak ca nunnak thammi hna an si. Kha bantuk chim hmangmi tete zong kha rak hmang ti hlah. Nanmah nak in a hrut deuhmi um lo, nanmah nak mifim deuh lawngte an si. Nanmah nak hmu deuh kho deuh lawngte an si. Kawl ca, Mirang ca, Lai ca thiammi atu dothlennak bak khi dih sala kan ram rak kan hruai u ti zong ah one two three diar khong ha ding mi lawng te kan si timi zong kha hika zawn hin chim ka vun duh hna. Cun tuzan an theih bantukin minung zeizah remruam nih dah phaisa an rak chuah Australia hoi hna cun an theih bantukin an si khawh tawk tein rak i zuam, hmailei zong khanak tam deuh khan i zuam hrim lai tiah zumhnak kan ngei. Norway zong in sii-inn saknak zohkhenhnak caah ti si sii-inn nih mizaw thlopbulnak caah thong hlei nga ready an si. Kha thong zong rak thanh cang hna lai. Cun tuzan i a thawh ciomi phaisa thawhmi lianglo hna Khrihfabu in siah pumpak an siah an ngeih hlei khi si hrim lo, ngeih hlei tin thawh ding hom kan ngei lo, zeicah chungkhat cingla rualchan a ngeimi lawng te kan si lai mi cu. Khi hna bak khi kan mit ngan i chinh i Rungtlang au thawng ah kan rak thawhmi hi Rungtlang au thawng kan pek si lo, nan pek si lo. Laitlang in e nunnak thap in rian a ṭuanmi hna, ram le miphun a kilvengmi hna kan pekmi hna si timi kha ka hin chim ka vun in duh hna. Cun hi nan pekmi hi kan sinah fangkhat hmanh phan hrimhrim lai lo, anmah sinah phan dih lai timi zong kha hi khan bia kan kamh hna. Zeiruangah kanmah zong hi kan ngeihchiah kan chawva zong hin kan hlut, kan caan zong kan pek, kanmah ca fangkhat hmanh ṭhahnem hrim lo, kan fa kan nau hna nih nunnak hmanh cu pen thap cu tiah kan ngeih a hlei ruangah si loin siaherhnak zawnruahnak kan ngeih ruangah kan pekmi si. A pe rih lomi zong kha rak pe hrim u tiah hika zawn hin thawngthanh ka vun in duh hna. Cun Laitlang lei zong an lung a nge rua lo tiah nan ruah lai. Hakha peng an lung a nge dih, zan khua dei peihnak kan tuah, a simi zong um lo, zu rimi zong um lo, basi phaimi zong um lo. An i kom tuk hna, an i daw tuk hna. Kha bantuk hawikom zali zong ah a ra rih lomi khan va tor rih, a thong khatluk aa dawhmi hna kha cu zeruang dah ral ṭhat lo cun um lai, an ral cu ṭha hrim lai timi kha chim ka duh i a donghnak lei si cang caah le biatlang komh si lai ca khan kan mipi nih bia an halmi chung te khan pahnih biapi ngaimi te um e khoi ya an khaman hi tlau dih cang bang mah te kha ok langh ti tung lo ko sinah hin zeitin dah si me he. Salai Van Du Lian timi kha si ma? Ah, nangmah nih van rel to na hmuh ahcun makha. Ah, chi Ka hmu ti lo am he. Ka vun in rel piak ta la maw rel te lo. Okay. Chinland Council derhnak ah hin ramdang a ummi kan Chinmi khuaruat kho tampi an um hna. Mah kan pale mifim hna hi sawm awk an ṭha ve lo maw? A sawm hna, an sawm ve hna maw? Mah hi public question pakhat a si. Mm. Se ka lawm. Ka phone ka vun zoh eh. Ka vun hmu deuh ti lawm kha kha zangfahnak ten pi ni sui lian nih a tawinak tein vun kan leh piak seh law zangfak in in nawl. Mah cu cun a tanglei ah khan zei kong dah an vun kan hal ṭhan rih mi te kha si caah pakhat um rih lai ka hin ka vun zoh lai ma kha. Kong si ma? Vai nih a tang pakhat deuh kan vun zoh chungah khan minute pahnih thum leh ding si ko eh cun a biapi ngaimi mipi nih theih duh ngaimi zong si caah pi ni sui lian MP kha zangfahnak ding vun nawl vun kan leh piak ta chung lam ah te kha. Aw, si cun ka lawm tuk. Aw, Chinland Council dirhnak hmun ah ramleng um kan ṭa le kan pa le mifim fim tampi an um i hihi sawm awk ṭha maw timi si ko tiin ka vun theih. Cucaah cun hihi a biapi taktak mi a si. Kan ram khati in buainak a thok le cangka in a dir hmasa bibi cu ramleng nan si. Ramleng nih paiksa thazaang in an vun ṭang i ramleng ummi upa deuh pawl le pastor kip le dangdang pawl vialte nan vun ṭong in CDM ca nan ti, IDP ca nan ti, CDF ca nan ti i thil nan vun tuaktan mi kan zoh tikah hin kan i lawm tuk. Cucaah cun nikhin ah kan dothlennak ah kan hruaitu taktak zong hi ramleng nan si. Ramchung cu kan ti khawhmi kan thazaang a tlawm tuk, kan thlacamnak te lawng kha si. Cucaah cun Chinland Council zong nih hin atu ah Chinland Council dirh taktak ah hin ramleng ummi kan u, kan pa le kan ṭa le thil theimi pawl hi an kan telpi hau timi ruahnak hi an nei ko timi te kha ti toi fiang in vun chim ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk. Cun pakhat deuh kha vun rel ṭhan law. Kan i lawm tuk na chimmi na vun lehmi kha a tawi tuk fawn, a fiang tuk fawn. Cun a haltu zong nih khan aa lungsak ko lai tiah ka ruah. Zei bantuk dah si kha pakhat ka holh kong kha maw si maw si lo le. Kong si lo in zei kong te dah vun si cho hin zoh khawh si ti lo a. Musok upade ti a tialnak hrawng kha si ma Chin State. Si si ma ka hrawng khan si. Okay. Ah tuan deuh zong khan a chim ca vun chim cang rua te ka ruah i vun ka vun rel ko lai i. Ah ma kha kha. Biahalnak Pu Tial Ling. Si. Zei bantuk miphun an si zongah Chin State i a um ahcun vawlei a mah te kha na ti. Mahi zei kan tuah federal kan duh i kan hmu lai. Miphun kilvennak phung Myusong upade Chin State vawlei cu Chin miphun lawng nih vawlei ngeihnak nawl a ngeih lai tiah ti awk a ṭha lai maw? Kawl miphun hi an rum, milu an tam, kan Chin State vawlei vialte hi kan caw dih hna sehlaw an kan khuh chih dih lai lo maw ti kha si a hal tu heaven pa ti si lai. Biahalnak ṭha tukmi te si MP Ṭial Ling nih vun leh hlan ah mah te kha biahmaiṭhi tawite vun chim ta lai. India ram ah khin annih cu democracy vawleicung ah full ngah cangmi an si. Uh, Naka ram le Mizoram kan zoh ti khin Naka ram khi anmah Naka si lomi vawlei in cawkter hna lo nih cu anmah Naka lawng bak nih Naka vawlei kha ngeih ding hotel mirum pa nih tuah ding tuah duh zongah Naka pa nih a sak ciami kha hlan ding Makha zeiruang matin an tuah hna ti ka hal hna tikah kannih ram cu a bi te minung tlawmte kan si tikah miphun dang nih kan cawk ahcun uh, temple te hna an sak lai cun hi ka vawlei sin ti lai donghnak cun kanmah vawlei ngei lo kan si lai timi kha an vawlei humhaknak ca an rak tuahmi si. Cucaah cun mah halmi kha hal phu bak si. Midang zong nih thein duh lai tiah uh, ruahmi si. MP Ṭial Ling nih zangfahnak tein na kan lehnak lai maw kha kan van in nawl. Uh, si. Uh, ka vun le lai ma ka tuan deuh cu ka chim than ko le keimah ka hmuh ning ka mu. Le atu ah atu ah hin Mizoram kha le Nagaram kha uh, refer van tuah caah a hmaanmi si. Le Mizoram ah hin Mizo mi lawng nih hmun neih khawh si. Mizo citizen ti si Mizo nih. Cu lawng hmanh si lo Saiha Autonomous District Area le Chakma le Saiha a khi Aizawl ummi pa nih hmun amah nawl in a caw in a sa kho lo. Takhan um rih le Inna state an ti hna i state fa tete miphun tlau kho ding timi hi kilvennak ah cucu democracy federal democracy upadi ning in India cozah pi nih upadi constitution cungah a telhmi a si. Ti cu fiang tein na chim ciami kha nolh than ka duh. Asinain atu ah hin keimah hi keimah hi amna bia Mizoram ah khin bu um ning lo Mizo mi si ka duh taning lo anmah rules and regulation an tuah ning ah khan ka luh ko a si ahcun Mizo mi ka sak kho. Thongkhat cu kua kum 90 hrawng ah Laimi tampi Mizoram ah an kal ti cu theih a si. Kha vialte kha Mizo mi ah an let cang. Mizoram ah hin inn hmun zong an nei, inn zong an nei cang. An rules and regulation nih awt mi ning in an kal cang. Ah kha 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 ka chim duhmi cu a si. Le rules and regulation zeitin kan ser lai timi tu cu a um rih lo. Constitution chungah cu Chinmi lawng nih Chinram vawlei neih khawh a si tulak si timi cu a si. Asinain ni upadi tampi ser hau. Chinmi timi cu timi definition phun hau. Atu ah khazei kha India si ah Kawlram pi zong si ah vawlei cung zong ah amna bia Kawlram a si ahcun Kawlram nainganta si ding ah 1947 48 hlan ah a rak phanmi nupa phanmi cun 1982 hlan ah phanmi e nainganta ti bantuk rules and regulation tampi a tuah i Kawl minung citizen si har ngai te. Khakha asanain Kawl minung kokek a si lomi Tainta chung aa tel lomi ramdang a rami a hlan lio a rak rami a si ahcun rules and regulation ning a si ahcun Myanmar naingan ta a simi tampi tuah kha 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 ka chim duh cu si. Le Laimi. Chin Lumyo khanzu ding ah kan rules and regulation nih kan upadi on ko ahcun ziah si lai lo tinak kha si. Kha tikah khan cun vawlei cun nei ve ko lai. Le asanain kan miphun kha miphun ngan mi marum nih kan dawh lo ding ah upadi cu fek tein tuah ding kha cu upadi sertu kan fim pawl nih an tuah te ding kha a si tiin ka hmuh. Le ma cu a za ko rua keimah ka chim khawh lo. Cun pahnihnak ah Kan i lawm kan i lawm. Tuzan cun pahnihnak ah miphun pakhat kha tlawmte ka ka hmuh ning ka rak chim ve lai. Uh, Chinland Conference pi ah hin ramleng mi tet an sa maw timi kha Pini Sui le na chim ko. A si atu ah kan constitution kan ser cuahmah lio zongah fiang tein kan chim chihmi um. Kan chim chihmi ummi ka vun rel a si ahcun kanmah i thlei thum lakah Chin pyine pipa si Chin lumio mya pa wan nai ri keisa ku khuaisi pung chi khan upadi tu in pohmah tuku an ei phit the tun ya mi Chin pyine ne နိုင်ငံတကာရောက် Chin လူမျိုးမြတ်ကိုညီလာခံတွင်လေ့လာဖြစ်ဖိတ်ခေါ်ရမည် timi hi kan i ceih. Khakha cu verify si rectify si lo maw? Khakha kha um ko caah ramleng ummi hi sawm ding a si ahcun a si manh lawng cu si lo council man ah khin telnak lam um si cun kan tel hna lai timi hi kan upadi draft hrim ah kan sui. Cuahcun aa tel ko timi kha chapchih ka duhmi a si. Ka lawm. A tawi fawn, fiang fawn. Hitting the target timi cu namah pahnih bak hin an si. Mirang nih uar lo ngaimi cu beating the bush ti khi si. Mifim hi bia zeitik hmanh ah sau nang chim bal lo ti si nan fim bak. Pasal nusal ṭha tak nan si tu cu. Tlangkawmhnak lei si cang lai. David Thang zong Pathian hla na sakmi na aw a ṭhat lawng si lo in a biafang hrimhrim khan ṭha tuk hna. Laimi le Pathian ṭhen khawh kan si lo timi hrim kha ṭha tuk. Pakhat a tong rih lai, pakhat tong rih lai, kha tong nak ah. Se Pathian nih kan kilven hrimhrim lai e. Thaizing zong cu pei Norway ah pai dingmi kha US in pahnih in kal ve pei bawhmi lawng te kan si ko e. A dei len mi zong um lai e. Vun thu pa rih ko hna si law. Uh, Pi Ni Sui Lian MP nih khan biatawi cah na duhmi tawinak vun kan cah law a donghnak ah Vei nih uh, MP Ṭial Ding Thang nih khan donghnak kha kan nih Rungtlang au thawng he Pathian min tein kan donghnak kha thlacamnak kan donghter lengmang caah kan pa zong a simi MP Ṭial Lian Ṭial Ling nih khan sorry Ṭial Ling nih khan thlacamnak na kan dongh piak te lai timi zong kha uh, ka han vun cah chih ka duh i kan caan tlai Rungtlang au thawng chairman ta zeitin chim chap na duhmi hna um sual dara? Eh, usiang nih pakhat te tawk rih lai timi te hla kha vai kha ha tam hla te khan vun ti ta te salo. Na ban kho lai ma siama? Oh, eh keimah caan si ma? Eh nangmah biatlang kawm a donghnak lei Hakha CDF sin zong ah ramdang ummi kan biaruah caan a hun sau pah in va lei kha ka vei. Oh, nan re thei pah cang lai dah ka ti. Ka lawm tuk a sia cu pakhatnak ah kan ram dothlennak ca ti nun a thaptu kan fale vialte nan nun nan thap ruangah kan ram luatnak kan hmuhnak a si hrimhrim lai timi te kha vun chim ka duh. Pum tlamtling lo tiangin dirhmun a phanmi kan fale vialte Pathian nih damnak in pe chin ko hna seh. Pawcawmnak kaltak in sidem a tuahmi vialte kan ram teinak kan hmuh tikah cun nanmah pawl kha kan ram hruaitu nan si te ko lai, nan lungdong hrimhrim hlah seh tiin CDM pawl te zong kha va cah ka duh. Cun nihin ah dothlennak kan tuahmi hi kan ram dothlennak kan tuahmi hi mipi nih Kawlram mipi nih kan ṭanh tukmi dothlennak hi kan zapi Kawlram mipi vialte 180 percentage ṭan in dothlennak kan tuahmi hi cu teinak kan hmuh hrim lai. Mipi ṭanmi dothlennak cu vawleicung tuanbia zong ah teinak an hmu tawn timi cu kan hmuhmi a si. Chinland Council lam a tling lai, mipi nih thlacam piak le thazaang pek a hau. Ralkap an i fun lai, an thazaang a cak deuh lai. Cozah a vun um lai, fimcawnnak an tuah lai, ngandamnak, ṭhanchonak phunphun a vun kal lai. Mah ca cun kan mipi vialte nan tha chia hrimhrim hlah seh. Nan tha chiam hram hram hlah seh. MP pawl zong zalonnak ah kan tli kan zam bu in kan ram zeitin dah kan sersiam lai timi hi heh ti hin khua kan ruat ve ko kan ti khawh tawk te ruahnak kan fun ve lengmang ko. Mah ca cun cozah pi cozah ti vun chim ah khan kan ral tha tho tuk lai maw zei di zei zei si zong ah chim ding kong si an vun an vun phoi hnu khan cun an vun ser hnu khan cun kan ram kha raltuknak lei zong ah thazaang a cak lai a hnu lei in uknak le fimcawnnak le ngandamnak vialte zong kha a vun cak thluahmah ko lai timi kha kan thinlung a chia u selaw thachiatnak kha ngei hrimhrim hlah usih. Kan dothlennak kan fale vialte CDF vialte Hakha CDF in a dang pengtlang kip le myo ne thong kip i CDF vialte nan cungah kan i lawm tuk. Kan fale kan dothlennak ngol awk a ṭha ti lo. Hnulei tol awk a ṭha fawn lo. Ka rau hlan ah kan tei hrimhrim lai timi lungput he Pathian sin thlacam bu in hmai ah kan fong chinpi ko u. Hnulei dirkamtu a bik in ramleng a phanmi kan unau vialte kan ba cang rak ti hrimhrim hlah u. A karlak ah thil a poi pangmi zong ah nan thazaang der hlah seh. Kan palsualmi um zong an thazaang der hlah seh. Thazaang kan zapi tein kan chuah chinchin lai i a rau hlan ah kan ram ah federal ram kan ser khawh hrim lai. Cu ser khawhnak ding caah cun kan zapi tein ṭanrual lawnglawng ah i parup lawnglawng ah kan duhmi zalonnak le tlukruannak le kanmah tein tawlrelnak federal democracy kan hmuh ding si pakhat lawng in a nga lo kan zapi te kan ti khawhmi tein rak tan cio a hau timi te kha ca bu in ka bia ka lawngter a lawm tuk. Vun pe ve ve ko. Atu kha thlacamnak in na ti maw? Thlacamnak ma ka pe lai. Thlacamnak kan dong lamang e. Eh, siseh. Khuasiang kha zeidah tunai kha pe ding na timi pakhat khat na vun telh chih mi um dara? Hla hla fung khat te kha record a tuah tak. Hla fung khat te kha kan vun ngai ta lai. Hla fung khat te vun ngai ta hna lai mah di cun thlacamnak an na vun kan pe piak te lai MP. Seh. Donghnak ah nun pek tiang dawtnak timi thangṭhatnak le thiang si lai. Kan zate thazaang la ding kan sawm hna. Na thazaang a der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ṭha bik nih na sin biatak a chim ti lo tikah na nun re a thei maw? Ruahchannak a dong maw? Na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil nih an caan dih tikah ngannak Jesuh pe law na thilri na sinah chia dawtnak le zaangfahnak nih an an kaltak lai lo zumhawknak hawi ṭha a si bochan tlang unau a si na sinah zungzal in na um a nunnak pek tiang in an dawt. Na tuah cia sualnak hna na nunnak thlalang bang an lang i cu nun nih misual bik na si an ti lio caan le na thinlung nih a hngal thil ṭha lo a si tin Reithei le thilrit vialte ka sin ra ding na kan pek lai. Ka sinum te nan thilri na sang lai. Oh, na sualnak cu sen duk bangin sen in tam ko hmanh sehlaw kan thianter lai. Horha bang na sang lai. A biakamnak ka si ta na nunnak Jesuh pe law a kut cak ṭhumnak hal hmanh na chim lan in na herhmi a hngal an pek lai an luatter lai. Zumh awk tlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si, na sinah zungzal in na um a nunnak pek tiang in an dawt. A nunnak pek tiang in an dawt. Bawipa nih sunparnak co ko seh. MP nih tu cu thlacamnak khan Eh, nan kan donghter piak cang ko la kan i lawm eh, tuk ko. keimah ti. Cun hmailei zong ah nan Eh. pahnih tein kan in sawm hna tik paoh nan i ready peng ding kha kan in chimh cia hna tu tein. Eh. Cun Hakha in tumder ve ko mi Hakha peng si ko mi zong kha tangka thawh lo khi i chaw zong ah kanmah nih cun kan i theih lo na mi nih iam apa khi Hakha si ve ko na Hakha peng si ve ko na a thawh lo timi khi kan hnu leng kan zoh chih lengmang ding mi khi a phil phil bak lo ding. Mi fiar pa nih khan a ka fiar mi kan thei rua lo te a ruah lian lio khin ma pa khi mi fiar dok si cu tiah mi nih rak ceih khi a zoh chia ngai te. Hakha in tungdar ve ko mi Hakha khuasa bal ve ko mi Hakha peng a si ve ko mi nih atu tiang e vei ah Hakha ral ral a kilvengtu nunnak petu caah rak thawh rih lo timi te hna cu mi nih kan sawh chih timi kha mah tein rak i theih lengmang ding mu. An kan chim lo zongah an mit le an lungthin cun an in ti ko hna timi kha ka hin kei mi nih kan chim hna. Mihrut hi biahman chim ti kei ka hrut pa e hman mi kan chim pa lengmang hna lai ca khan tho rih lo mi kha rak thawh ve cang tiah ka hin kan chim hna. Eh, sile keimah caan si ti eh thla kan cam na le thla cam hlan ah ka bia ka khat te chim ka duhmi cu ka lawm hringhran. Pumpak in kan tawk kan phu lo nain upatnak ning kan pek i hi bantuk caan tha kan i tel ca hin nan rianṭuannak ah Pathian nih lamhruai ko seh. Nan i tinhmi cungah Pathian nih lamhruai ko seh. Kan mino hna, kan minung hna, kan khuami hna, a ka pi hna, hmunkhat te rianṭuan ṭi hna usih ti kha sawmnak in tawite chim ka duh. Sile Pathian sinah thlacam hna usih. Kan Bawipa, tuzan caan ah, thaizing caan ah kan can hmannak ah naa tel ve ti ka hmuh i kaa lawm tuk hringhran. Bawipa, kan hruaitu upa hna nih hi program hi an ser i tlamtling tein caan kan khawh le damte kan hman khawh ti zong hi nangmah lamhruainak um ko rua ti ka hmuh caah na thang na mi kan thangṭhat. Bawipa Pathian, tu lio ah kan ram ah thi tampi a luang, nunnak tampi a dih. Mi tampi pumtlang tlamtling loin um lio caan a si. Kan inn kan lo kaang dih. Mi vialte nih mitthli tlak in thla an cam. Hi vialte hi Bawipa Pathian aw kan ṭah kan hram. Kan thi luangmi vialte, kan mitthli vialte a laksa hrim lai lo ti kan zumh. Bawipa nangmah nih a caan za na ti ahcun lungtikep bang in David hmanh nih tu cu a tei i a miphun luatnak tiang a phanhter timi hi tuanbia na tuanbia kan hmuh bantukin hi kan miphun hna kan lut i kan miphun hna zalonnak dingah Bawipa atu i rianṭuantu hna vialte mah he aa pehtlaimi vialte zong hi na hman hrimhrim te hna lai ti kan zumh. Ni na khat kan phan te lai ti kan zumh. Cuca zongah cun nihin ni tiang zongah lam na hruai cuahmah ko timi ka hmuh caah hin na min kan thangṭhat. Hmailei caan ah kan lungthin ṭhawnnak hmu seh. Hmailei caan ah caan ṭha hmu seh. Atu lio ai ne Bawipa hi ca hin na thawh pemi hna a tha dih zau chami Bawipa kha vialte ramchung ramleng a bikin ramleng ummi kan unau cung ah lawmhnak bia chim ka duh. An rianṭuannak thluachuah pe hna law Bawipa an khuasawmnak an kawlhawlnak kha nangmah nih Bawipa a zatawk in thluachuah na pek hna bantukin hmailei zongah thluachuah pe hna law Bawipa Pathian an lungthin bangin an rian tlawl in hi rian an ṭuan hi a laksa hrimhrim lai lo ti kan zumh caah na mi kan an thangṭhat. Bawipa Pathian kan umnak cio damnak kan pe ni na khat ah kan khuaruahnak cio ah dam tein phu dir ṭi in Bawipa hmun khat ah cawlcang khomi rianṭuan khomi kan si ṭhannak tiangin lamhruainak kan pe law kan umnak kan vawlei hi kan nunnak pehnak si ko seh, kan damnak si ko seh, thluachuah kan hmuhnak si ko seh. Nihin caan bantuk hmailei zongah lunglawm le Bawipa lunghria tein ṭhutdir khawhnak dirhmun kan si khawh tiang mangna nih na thlarau in lamhruainak kan pe sawh ko tiah na Fapa Bawi Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm tuk mang ṭha dih lo. Lawm tuk mang ṭha dih lo. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Tuk.